ye ekere ga kwaneta si yude yo chapter 1 yude ni chapter 1 ekevugo kia gatatu nga abanchani ekerna lenge okoromo kia mono ko bari kira inwe amangana ogotoleka waito okoto sangete na inwe nkaranga ne wenere tembali kere na kubasorora murwanero kwigena okwo abachenu baetwara limo abanchani ekerna lenge ko bari kira igoro yo kwigena okoto sangeta mona inwe nkaranga ne wenere tembali kere ko benyoria igoro yo kwigena okwo ingatukurwanero kwigena kuria okoto sangete gatia ine amona inwe lingane lyo kurwanira no gotaburia ekiagaranga onye to kominyoka bwango taburie oyo mino na bagotangana ataburie nyumotara ikera bone ngendo yuda gukwananga okwigena nigo korogoke nigo kore bisamunye bike nigo koro kwenge gotari goikereka oyo ora minyoke bwango ora nyare gotaburie okwigena oko egera nyare goikero gotoreka koliko wenerete abana banyasaye abagusiba itobonsi asemore mwabere more reluctant aso kwegena mwabere more reluctant aso gotoreka ligereria yudekera gukwananga mominyoke murwanirero gotoreka nigamineti ngachikabira chinde nabo kiranyarekana chiru kibitangane aigore ya bantabake igore ya bantabenge gosabantabake sana enamba yabakogenda igoro nabantabake kero kende asegeta kusakugetu kyamagusi oranyore ngamba bere gose batatu baranyoro gotore kokwega inchego kwana monaye nigo gukwana kimanyete ne kinobo maene imbolinga abako yenda igoro nabake sana nainda sebisa kubyonsi birase sengima hebisa kune binge nechi milioni chebisa ku oranyora segati yo mugusi kerokere abore gose batoke abantu bataetanie mia abana baminto andonsi asemore yudo tokurero totebirenga torwanero gotore koko torwanero kwegenoko tominyoke totaburie ekiagero mogati oyo bogotoleka nigoromoke nigo bate bisamunye bike abantu abake nabo barayo ikere bono obwongo bwao bogoikero mogati goikamo bwati chikanuni gosama chikogete omonto abo mosabi omonto abo mwigenu oyo okwegeneka asamangana ndonsi ogokora kero soke mambi yabona iga tema komanyanga no wende korukyuminyakera okwegena no wende gotaburia ogotoleka asabantu okomena na barabo manyanga bonsi pi nigo babwenete kokimbiria okwegena lakini kobwamo naye obinyoke mono zaidi otaburia ogotoleka okwo bona so asemambi yabona iga nigo nagosabeire ayoyo minto ingasobo gusiba minto mwabeta mwaika chinkongo nye chense limataba gusiba ito nigo mosangere kande chinse mo chonsi asetayora agende tonyoro mugusi lakini ugotore koko no mwente koko taburi ko karagwa sore abana ba minto bale Saudia abana ba minto bale Lebanoni kero kende go mora sense kero kende tabwati abantu abasabi abantu batako semeri nyasaye igoronto akwanetenga omonto orio moiko gotangana otebanga Kristo na kwete naenda kaboka oyinero okiri obwato moika wekene kero kende kwagenda sense cha Saudia osere Lebanon gose kinse cheisiko asense abantu bamosasi bataiko sasima Yesu batamanyeti Yesu bamanyeta abantu abani banda bangao bono igo bwato mochando igo bende kwetangani asobone ne bwanyasaye wesie kerase biseri byao byabo bisi wetanga kwagenda asenyasaye asenjera yakebene kwa morero monene kwa morera nyasa kero kene mbali ko wanjera okora masabo kero kene mbali ko wanjera ogenda sosi wanyasaye lakini ligichinga kino nyambo tuko katika abantu baraire ligichinga kino nekero kwebisiro kale okora gasi yago sibicyanga gose okebisete go cyasegete ligichinga kyo mwana nyasaye egera omurasa asime monene omurangeli monene ago itabere hakoigorere bisiri bibisekandete orobonene bwaye asemambi yabone ganitagete nkorae toso asama sabo tomurangeli nyasaye egera tokonya tomente chinguru aso kwegenoko tiga tosabe tatomi yo munyamabera mange nyasaye bimeganda semambi yabone iga omobani yuda totebiringa turwanerero kwegena igona sabiro motegereri amono murigereria bwensoko TV andonsi asare abare online Kristo bimeganda ringaneri na ritwaromo moyo imasama gimabo tata bogo kumyani gona go sasimira na kokotokyanga otomente chinguru egere tonyare kurwanira okwege noko
tonyare kurwanira ogotore koko gwatoira ararimo ekere gotwae togotore koko ararimo naende ria kabere tikoyo bonekero gwachi ogotore gwasoira ase tore Kristo torendero ogotore waito otorendero kwegena togosemeria sama tukonsi na togosemeria sebiro byonsi tata namusabiro motegereri oyo namusabiro murigereri oyo Ensoko TV Kristo moseseni andonsi asare ekerago soka kugenda obisi yaye kerago soka kugenda somogondoye kerago soka kugenda segasi ya maboko Kristo moseseni ekerakwera na Kristo pia omoseseni seseni familia yaye amona abana baye na byonsi byagokora nasabire nsemerete obyabwao asamanyika Kristo yesoro motorito amina no. Onye kubwata libolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobili yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikirili uko lya email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete senam yemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoria ubokwenyuria ogokwa gose okubonchuria bono nabokonyori bagari ya bene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu kigimo mwancho muligirili bw'Ensoko TV andonsi asole sembambia bono nandengo kwaligani asomurobili bw'Ensoko yakiro bwachubuligirili getogeraga kyali go district bati chikakicindira bora ataka kuligirili nganji kya beire sembambia bono nandire ndo mwancho muligirili ngo kwaligani ngo tenga so asomurobili bw'Ensoko bwakire na annemono asatukujara kabatogo tebangali tukolero ya Tuesday gose tichikabire asatuganyara kwa tokoranga ningi kilike gendete gokorekana litangani mwancho muligirili nyegenete ngobutuko bwago bwari ngobuya gokwararete biya onye kwanyorete libagali yokorara bali barenge shift butuko kwarenge eidaure senya gitari kwarenga soborendi bantu bali barenge asesemeli kurunga essential services bade bali kuna kuligirili nga
kirege ntongo gendete gokorekana mbale bali asichisemo kiri chia machi matiko sabantu bali sector ya machi gokora bali gasi butuko kurinde abantu nabange none ubwagachi rero bakorekana chinsemo chinyinge sana butuko na buranyore ngampono rende umunchu muligire likwanyara ko bagakonyora libago ikaransite na nene mona abana bakire siko after itawuni eko rugoro nindoche kigali kibete mu chando noro musinini obosombi obunakoranga echiko umura bakorukuru chinkonko gorenda abana bakire anemono rende nabarabumbaga netiese mambika mineye iga kwa bali baga banyara ko babagwesomira barubone kigusi chinga kichinde batago baba kukimanya moncho muligire linkwaro raga clip akamongare kare kororekana kurwase getaseni akemongo kigusi umuntu utali umugusi lakini yake manyeta ugekwana buya igorende n'intuntu bwateli baga buno mugusi elitonyara ko batokogenda kero kibusi umoncho muligiri nane mona muna nago tebiria semambi yabono kiliyo gokora no gutura bali baraire semambi yabono batebinga boka elitonyara ko batokogenda busio nane mono naboko nyara ko bago gutuma ujumbe ya gogo cha sena baito studio gere 0788666663 mwancho muligiri 0788666663 chini go chire isano mwali wakole lisa twaso kunyara ko bago totomera ujumbe go chaga iko totebia soberete semambia bono elitonyara ko batoko genda sobwa mo bali yogutura semambia bono naboko batulera ali sense million mtandao asogo nyara ko bago kogenda sesemu ya Facebook egetegetangani okora goko bo mubwatanyo ito onyara ko ba kogototebire ndenga gwabere oyo mobo ito nane mono nyara ko bago totomera ujumbe elio totebia soberete semambia bono sesemu eliende ya YouTube na rona bo subscribe ne Soko TV na mono nyara ko bago to watch mwanchu muligere lichibiche chito nigo chikono no getego se chikeno no getebia na mono elio girito ligo soka burunge kurende ekero ogokora boigo na bora toke gore nyumba chinga kichinde ngona kuligere lyorenga Nairobi aiga ngaitoberete signet no tole na chinsemo chirichia gusino tole aseseme ya pang ni matenga mbono babate abangorogororwa mambi mbono bono ledense kuna kukiamuka naboko nyore tora nera abwa abantu ngona kubuli bale ngakiyale ngeli tatuli erirumbe lyale osenko rugoro chinga kichinyinge twaroche binge byakorekana se orogongorwa gusi inaitete andonsi ese kwari gwetali tukuri igoro kerobe getesimi kuna kuigwa abantu bale none galime montakubugia iki kiyalenge gusi na kikiro montali ko bagakubwatia rorenga ningi kelike gendrete abande balenge sensemeli ya YouTube na kuligere lingangi kelike gendrete elirende tonyara ko batokoranga moncho muligere tonyara ko batokoranga twachira sobwamo buna bwenerete bunegesa kwa nemono togotebanga siasa tebasa go twatana na semambi yabono kurende tobeka sobwamo ekera tobekira sobwamo tokwa na sobwamo na nemono oliobwa tebirengera libiri bikoligere ligo chia semende no lya gatwale byaye bonsi nege nteke mo barengera tigotatika kiro montaro chekia kiro montago bekerege kombe SMS iguru naro kuligere limoro rankibu atikendo yondo ligere lisikonga kigachorira maugaye nerenchere ya mabantu baminto tokonyara ko batokomenya sobwamo buno mugusi anabona tonyara ko batokogenda ase enchira eliebwenete nago tebirie semambia bona nchenguru ku Innocent Onyango naye nabogoto tebia sole cherero ntagete ko batokamaliete ino asimogoto teimoberete nabo tokonyara ko batokobabwatia na koranga ya bweneire asenchira eli endonge sana nago tebinga enamba itegere 0788666663 inere namba ito ya studio asokunyara ko bago totomera ujumbe na mange tubwate semambia bono igo twagotebi na arachu tirasini na gotebiringi iki kyabete igoro ngira samaliko nande ngira sechi video cheito nabo igo ngira selio girie ito igo na onyana nabo konyora libago nyara ko bago kuru mchango ga semambia bono anne mono lende na kwaliga ni Diana ngakibwakire wakire bia Innocent. Good morning. Good morning to you. Ensoko bwakire. Ensoko bwakire. Nchitikana likaribisho mugeni usenda mwarigani asumurubire Ensoko bwakire na nigo kwa ni mwanchito murigiri ya rero litko ya rero Tuesday togotebanga utambe nechinga kizo kunyulia ngago ikatotomane go ikatote mena ndigo ngana sori etoma yo monyene kuri ni mwanchito murigiri ndine gusabaro kugina kwanenge mambi yabono ando sori kwa bokire bya gwachakire kuyarigania asemiro byaguriye lituko gwachakire kubeke mtu byago byabana bakireka half time mbarobo igo bagocha AK yetarairo mwanchito murigiri akorene egento kenani naroche Innocent kyalenge kyogo ichania ase county ya Nakuru moro kiwoyomo na basiriti bugima bwa ekali oli abayiboli ba skuru le tomo berego chiese skuru
Keline gento kiarenge kyogo ichani sana. Gento kyoko gechi actually gochia se omoibori igonga omoibori andonse asomwana ogale mambia bono yagako ende skuru ene kianga ninde na bwato mwafuli mbronye kigo twasicenseme icho lakini rene talinge kere guturioka mwaka mwafuli akwabo goriga koira na gochaka kiratwe nyarega kwire na tokote banga bana babake babwate miberere wiki yake go manchito mugire kero batwereiru igonga barende onye kweyororire kana bwataga kuba mukumbu mutuga mwamacha gusamba manchito murigeria nairende naibwe kume kiara chinga kichine chobokera dada gateba sambero mwana macha beke muberese mambia bano dayana rende wateba ngankwaligire se county ya Nakuru usigoro nigo yarenge mbeo yarengoro ni ngabantu bariko bakoyana siasa yarengoro barai aomba ikirenta soro ngorwa gusi birengererie bya ombia rwetwororo na umugusiga arara gakurigiriria umugusi umwabiki arego kora igoro uyu tari gusi igabe geteri so gusi uyu renge Nairobi nigabe geteri gusi bari barenge gusi bari banyorteri bagani go baikirane toro igenteke mokero kinaroche kiringa abana siasa kera bagakora ebintu biri ngo butiritimbe bwabo chinga kichinda basaye na baraseko babakobekwa asata bwenderete na kongu na ndi tukurigo twatebetenga ntwa 90 omwanchito murigire nchena tebetenga ntwa 90 inche Diana Kindororo chinga kichinde togotume kwa senchire irembe chinga kichinde nento togane twabugori blame yiteki agara ibuno musayo maitengo bogima bwago na bworigire tumutuga na buya mati agerigire tirende nandi ninkire nando chikwegwa yamage no bugori ga gupara naroche by the way no ne clip cyari ko genda abantu bande ebamanyire lakini nende nando maeterera artificial intelligence kibatingu ararinde gaiga abega agetebicha nga bugure tibono jisimba maboko kibatindi abugulie simba maboko akirene innocent otara kwanera artificial intelligence simiteri ko online relie simi ekere gwate videos na bako range chirocho of course nande naboko genda forensic yo chikoligererigwa otoke ngware ngoro maeterera gentekemo onye mukuma na ikori mugendete kuma na kumbu muntate ni nase gitagendete ko record nyauma buna babwate jisimye jichiabo chikali kumurikirare chiko kubwatare kebati otanaswa dabatebiria ese jegana barra mukuma na ngotigare koro igu nzumwe simiane bya wegure ngoro kya bantu nga nabwo aba bari kuma nabo bari kubogerera mwanchu muri linjenzi ngo kolegas nere igo nigwete kebati ngo nagatebinga twirinde sana twere de jisimye jitubwate maboko wikabwere yagiji inchira gebati ne chi SMS turasomera bina bona togote umurigeria tumego chagaiga daya namba manyete jisimingi kirakore chi video bakobeka semtanda kirase uko bwatororo lakini nyegedete ngo mugusio minto kwanyore tali bagalia beno kanyara kabagotegerera ase million de abarai bali bande ande bakonyora liba gakurwa sense million na aro nabo gotegerera unyara kabagokoranga kiyoko jara kabagoenda usi matenga bande barosirie kerengereri abande mbono bali nchira korosie kerengereri igo tuganyane tubasa guitana ekora mbaroro bali bataraikira na gotebanga njina arosirie kerengereri nande bali batigarite babatebanga mbono togendete kuyarigani koranga ngoro stole kerengereri Diana lakini ase kerengereri innocent narakiro muntu nabwate ogwanchirwa atware kerengereri kyaye naro goteba yaya naro gotebe mbirororo bigwanchirwa mbiroro bakari gukana mbibasa gwanchirwa kurende Beyonce bigoro kwebirengereri na maine otukubwa mbiya bwale biya bwalenge nakuchirero tindatwirwa Nairobi ge mate Kenya tiganda ragotebiga Diana Kenya ni nse bwategende iguru all weather Nairobi yatwete moisonde gaiga erekera kwabo kabono mambigo kwanyore kamugetensere ndonge sana kocha konyoru nale egari enjira ya chicha yacha bwango sana abamuri abana mbegete para abakore gasingia sana abana ngo baruka arakuba ko uri kurujinse mechi ya musara bagatebanga ubokire batebanga basoe my dad Evans Makuri, my mom Modesta Makuri, Innocent Onyango, Mjamono John Kebatino Arali sesema ya kabire Clinton Ondigi kwa niaba ya MSL ya Maya Amagoroba mate babwate libatebanga Chisare barongo ya mwabo Innocent Onyango na ndene bwangwani bya sana ede Diana ndemo Diana
Lietalia olia rukurunga Daina Ndemo musori wege susu Eric Osoro Ediva Yeskimu nabo igo Enoch Mocheche Jeria Kirworo Just Nyariki na Veriza Keri ino mwedito itokwani wasema mbia bono kwa niaba ya baralibonsi Bensoko TV kwa tebanga mbia mono sana Enoch kukoruchi seme icha musaraba ineno kumakoli Jared orure matureti ngagiere abateba Nyachichi Secondary School go ikeke nyoro kia Nyaboe ni gabateba watching bia mono umugaka kiragita igagoteba bwakire kiragita ocho toretere kiragita agaiga totomeke batiango torore gusana nyare koba gako ranga na nyare koba gakurima kibatiumete no ni chiari gusibukare chiari gurukunyeusi oundu chiabwata marieta ande maritati tichi akalemire tachikireti tichi akalemire bali boni gabaragire bali kuri michiari inchirima itaro bali kuri kwa chikirde ninchikeze nande bado ngoli machire abantu bonsi emechi abantu banje tekogenda nese gasi ekorekana yukori michiari gekogera abantu abo bakwa ndagira mapema abantu bagosereta na bali bagochwe batebanga nkibata konyara takonyara ya tinta yetiri naroche nango nakogambali ngino muwakiri gete tibasa konyara niliro bagondikira Charles Luanga ataba mwalimu Charles Luanga from Nyamira County Kenyere Basement area well tuned in Tuesday edition loading up Biyamana wata Weldon Nyaore Sylvia Mora na boigongo teba Levi Kwamboka Jacqueline Kwamboka na Rafael Misuko baso ya somorobeli omusorwego susu ochirega iga Diana nande yairurukire nande bona bonda gotomuira nabwo nyawachikereire gosengira nande ngo nakoligia tigandarara because yairuka kera yairukire bona nande ngo chaka fresh debiro sirida mabako ya teknolojia chakira bwese musorwego susu nande nebondo chenga nabwo ategentali getabo musorwego sundo chao tebanga bwakire abayiga babokina goswanka gite ingwa soma atebanga omusorwego susu na ensoko daima asante sana ena kumochera oteba Innocent na Diana na maene kigima gusini go siasa yabo atetense kigima tigatobe nobo semi gochora abarayi mwanchito moriyeya obo semi asoko chora abarayi nanda otebanga nigo bosaba abayiboli bonsi baine kyobole ndio bone nasi chinkekero abana bayikira somo tumukomoke tigagotiga abana no muntu utaganiti komenta komenta mono abana baiseke mwanchito moriyeya akitenga no yeni litkoligoro nande tubetubugano inaro cyose se gazeti Innocent abayiboli baito sometimes tali bonsi mpaka ni ribale ndabana babo biya akonyoranga no ina abayiboli boka abanyene bali bagocherera abana igo ngaliendeka bagoche isiko mwanchito morigeria ene kingo muntu gwatigera omwano gwaba no moiri no muntu olia uranyare kwegena kurende Taraya nabwa tumwanchito morigeria Kristo batani autwa good morning watching live kurwa burangi kinyambi with my wife Lydia kirwa bana Sheira Matiangi muranga mikae mama mongina na tata muranga autebanga na mama umwabo mother in law Mary mikae auteba please tebya bagusi bangainie mbona tunapigana na sisi ni mtu mmoja wacha hiyo style up gitokurwanira na intuna abana bamomo set Innocent kebande sokoteba right there with you from Kenya Village Nyamira County na begana kumochera oteba wapi bana baske basomo soribwe su ena kumakori jeria kerbo batebanga kiswaime yo moroberio Jessica Morago teben soko bwakire kurega pipeline no alime yo moroberio Wilfred Kombora Temo kuraudhiru wakirebia ena kumochera shikamo inyoni ya sayo nganche na rolit kolinde kurwaise banya boda atebani ngakoganiriye staff bako na barabwigasi na bo customs Kenya na customs Tanzania imambie ngia na ndaute batakwe bababo mwabo ole biombe bacheba kwambuka atebanga imambie ngia uchia seligeria de Helen Mokeira dame ke mali baute ba bluetooth simya kurwa mara ni bochi no ali miyo moroberio Mary Nyakiralio from Sugubonere obotu weli na watching live with kachinsa nye ama shabikionspi basoime yo moroberio negati abande gaigana inchi Innocent yantamire gaiga ikomnyoke kera ichini chigo cha kurugoro na ukubatira kurwagu gaitenga kwa raligereirie chingo chibwati tole ndawe chikumnyoka Christopher Tandi gaite kwa mosomire gali chinsemo chia Kenyambi
na boigo narorire abange bari bagendete gutuma ujumbe gento totebia asema mbia bono ni gukonyara kabago gututumira ujumbe gochaga igase studio anamoneo ni gututumira sense ya WhatsApp Diana ngorigereria sense ya WhatsApp arore gose bari batumire ujumbe ono bari bagutuma SMS na bari bakogenda sense ya YouTube na bukonyara kabago gutubwatia senchira bekiranu nyugutaite koigwa eliogirigi ya na ndutaite kora chibiche chindonge chirike batia kobeka sembeo bakobwatira na director zaki na boigo nindoche Joshua Nyauma na bukonyara kabago gutubwatia senchira bekiranu ulitonyara kabatoko genda sobwa mukiltu atabira semambia bono mwancho murigirari ni ukonyara kabako gutubekera lende asenchira endonge Diana gabwenete gotwa lingana lirabwa semambia bono egere tonyara kabatoko ranganga kitoko nyara kabatoko genda bosi Diana tobekere lingana lirabu ase ebirengo bunebwenerete semambia bono nero murigirari anye abeka kuyaliga ni gutwakire simigocha gosonda siringa lirabu manchito murigira boniga kurendera ari gukonyoria nga Joshua Nyauma akorokwa nga Uncle J producer Uncle J tigabano ntebeiga gorale talingana lirabu manchito murigira lingana litorira uri litikuria rero likunyara ligotosega tani goligotebanga ekegambero endo ere buno mona chiebina egechure nkibwati bubwi bonde kegambero endo ere buna mona chiebina egechure nkibwati bubwi bonde amura mwanchu murigilia semambi abono kwegure Diana unakare gotebanga ekegambero kelia endo ekabwatali baga kobo mona chiebina lirorio egechure ngebwati bubwi bonde bwonsi mboyororo kurendega igachetaka muntu minto graphics igachete endo endo de simba akatebale denga sekale erumo na chebina igechure ngebwati bubwi bonde bwonsi onyeke buchure ngebwati bubwi imboro byobo twakire simyo atatebye nga ase ege ikarogose ekegambero kelia okonyoranga endo bono nere karumo na chebina lilo libono egasinera abwese egendo igorumwige chure egasinero enkon gasiana sana namba ito studio semambia bono asogo twakire simina gototebe elitonyara kabatogo kwana asenjira yobikiranu nigere 0788666663 asogo nyara kabago keiliogi ototebinga ayelinga neli lirabu asemambia bona setokale otebange kegambero endo erebuno mona chiebina egechure ngebwati bosi bole bonde bonsi gose bobu bonde bonsi iwete Simba go sendo ya tokea mekoro ku Manchester United dio mwako yo Monteyo bwate bobu yoro tendara bwate semira okay ela soko bwakire soko neye mo una butambe soli Innocent na kebati bwakira we studio bwakire buya koruna kuruambukite buya na bakanyirira bwakiga okay lakini ne nyasaye n'umuya utwanjira tutaragurega alikiro montagureri yaburi naberego n'iki cyagati kindi to kabisa lakini rendekie kindi kinakanite basacha amba basiko bogoli mwafu kindi maite kindi karoko murengane na intugo chikwagosa atetenga abaga kamba basiko bogoli mwaburi gona eto basiko yobogoli no yoito naberego sawa bono maite ingane rirabo endo meti na benge buna king bono karogo achira se king ando wata magoso we king ego tacherense te ko gani ko gotegerera ingo kerengane bono buna Kenya yeito karogo atumo chando go ikire koti ni goko enda gwote bigunga bono nayo ogosete uyu gwacha gosoera atako gosere tibono nayo utakero kumwakana nande kya gwagwonjokera igonge kerubwa tukubwa ubwate chinguru ekero kwa mocheirwe tuli koranga magoso uli gosera bono nero kogosiwa okay nande manya kuroro manya gotabanga ege korengere naro chigia korekanete etauni yaitu ya busungu ege kore kirinje nake gikeretia nanda abantu bamindu tigabatike gokorera bagake gosore mwaro chibuna bagaka beto kesa tari bagatebe kingipini ito neye
igo abantu bamintu mone vijana batige gukorera bagaka baitu bamwanya gitinge gosori. Okay. Kabisa. Asante sana sobo semyo bukira umuntu wa torocho gito. Mbiya mono musoliwe Yesu abali bali sensemo account ya Nyamira naroche mwatebete nga igoro mware gotorora totebya ngo gusengo tonyora muri ase chinyumba chino nabo tutumira ujumbe nabo twakiresi mikoro ese account ya Nyamira asema mbiya bono totebinga nuroche Nsoko TV eliyo nyare kaba gogo totebinga no gende totorole aliyo tonyara kaba tokora kamati eliya ere samba totebya ngonga nuroche getaseni geito ase nyumba yawo se gebwato muchandagara fundi wetu wa mitambo abeke ebintu buna bibwenere tasema mbiya bono Diana nabo igweterende ngaki musulugwe swate abange chona choni ne ya correct ande tarayanja ekamati by the way tigato tebyango senetoroche kurua se county ya Nyamira kamati la mbrokore yatwa tutaite tumanya onde bwensi ule se county ya Nyamira se mambia bono na bogoto tebyo uli ogotorora otwakiresi migosoto tomero ujumbe na batokubwa telitonyara kabatogokwana kole ndendo chichi abere chitaika ikomine ibere chi aminista ikemeronge bere ne ya mochi aitire maiga ichi ikomine ibere bono Diana bono mambe tata tondo mutu mukomusini ni tokoira na to tata ko sensemo ya mayena bogoto tebinga ninki kegendete kurwa se county ya ito ya Kisii na Nyamira kolende tokoboli ngumurigererio ra se county ya Nyamira totebya ngo segeta seni geito kire na sembe ogekogera lende kurugaiga na botoroche ngesigi ndongo sokere ototebya litonyale ka batogote fundi wetu wa mitambo aligererie gelikebweneta semambia bono. Eye ni Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Omwancho muri Nsoko TV. Getasengiye Nsoko TV ibwatira senge yao kokoretera amangana amaya ayatabwa twachara korwa nsikorime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati bwanchirire monda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwa county ya Nyamira elietariane Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye koruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jendi gongoro perpetual machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi
ugwete betri uratumia segari yao ebetri uguchakirimo ugakweba ebetri uregene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obulimire bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchira ndio sura krobolemi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya iguru y'obulimi bwekerero nechikolinga asobolemi ochete skuru nobotigi bokumerwa mache Tebone ng'ombe bune yengiya. Gaja konyana eyinsimegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyona nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway mache kile tsukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machin asomoro bere boberemi nobotugi ime yensoko tibi oboroso bwomogusi Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi. Jito mulgeria na nentunda yene togo swasa maya tunyarto kumanya bnagendete kwene kiwa butamani goto cyakura se county ya Kisii ne county ya Nyamiro manjito mulgeria tunyara to kwerera unagendete kwene kiwa kulende asiri kurigoro twaro chegati yali abetega kwene kiwa se county ya Nyamira na ntogo cyakabene nigabara iba United Opposition Fred Matiang'i Rigathi Gachagua Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa George Natembea na Peter Munya baikeranete asetaro yabe segeti gyekerenyo mebunge noti mugrango hamo na keroka asegeti gyekerenyo moske Fred Matiang'i nigo aigetwe koba omonogeri bwabagusi nabagakabagusi bagokwanekere kyumwanjito mulgeria nigo batebete bunamba chikomochora Fred Matiang'i uno muraibwenso mwakogocha asaba igo babete bakugikeria serikali na oteba bunatiranyara kigwikirania chira chayo manjito mulgeria turatigega chichinkwana chabete chiko kwana wigoro hata ulete jua asetaro ya United Opposition imeyegetiga kerenyo imebunge noti mugrango imeyanyamira nigo mugando monena hoyotogoka onyora libagari okuba birori lyokugekwa gwa Dr. Fred Matiang'i nabagaka bagusi Council of Elders umukwaniri bw'omugusi Igo habarayi yabo bamusiga Dr. Matiang'i eweri baga asentenenera yomugusi koba asobo bagibwe kekiyense abantu baminto abaguzi baminto enere ngaki itoto bwate ye historia yo koriyo bogambi bwensere gosobono tanbono ko koriyo bogambi esabali yo chaka bono koriyo bogambi twachakire sabali gari imukire bayimota gatako banaitwe so gari eme onye totageti aebere sole obero
Mutagete tugende sabagi. Muratie samoko. Abantu baminto abagaka bagusino warega nabanginda bamanyete ereta matuni kieto kyabagusino nakere. Intubu n'abarayi bagusi titogo itera amanyinga y'abana baito iga gochakorete birecha n'ebintu ebigokoruga n'abantu n'ekikura bakorigia batagete korigeria abana baite emihoro n'amakombe baitane bata abantu chingoma nabo batagete igo yoyote kwenzi anybody otagete koreta amagana abarenzi gagusi n'areka abantu batumane baitane chikura chigo ikata basa konyora kura y'omuntu ogusio moyo umana niwe. Hai kazi, hai kuzo. Ndio tumekuja hapa kupokea huyu kijana wenu wa nyumbani, our cousin Dr. Fred Okello Matiang'i. Na mimi nakuambia ndugu yangu, pongezi. Wewe leo umetunukiwa uongozi wa jamii ya Bagusi, jamii ya heshima katika Jamhuri ya Kenya. Nigekerekie kyo mu byaro Gusii Fred Matiang'i haraga bakong'u okubangirwa negati y'abarayi ba Gusii eriyo gotangwa takoretaro yaye gochiasa Bagusii Kwano lenteze mesangerekano ebiko bantu n'abarayi baseitoga abande ko Kisi County abantu baminto turoze wanjerege nteke mutono wenje okora mananaya ulikamukane kaende mutono wenje moko nyoro tumiye oto ile chiresa akibosalime sangerekano ya ito momotige Rayo DCP Party Rigati Gashawa Wiper Party Kalonzo Musyoka kobomo nomokonyi bwe chama ya Jubilee Dr. Fred Matiang'i nigo baraga bororo serikali na kweranga tisigeti Abagusi mega yo kumurusia umusenato Mochore Glory Oruoba na boigo mubunge okitutu chache South Moscanton Kibagendi oyigo ikabone iga orense yegesusuro una banda bako gamba bachaita Abagusi ana batebinga omwana oyo no nominated obo nkwani woka ige ya bodino chile ukwani omwana omwabo akaseni gureke ombekyabo akaseni kuno no mosala na kerege tutayo ibo moroche mbya abona bantu bare eterekali bare n'abantu baruziye bina y'abantu baiteta abantu aya oyo kebagendi enjera koseli ukuru parliament akomboga ni kuchikali mabu no morogi botuko ko itakuwaje nyinyi mnasema Matiang'i ni kiongozi wenu, alafu vijana akina Osoro wanatukana nyinyi kwa mikutano, alafu mnanyamaza? Let it be a lesson to William Ruto and his administration. We will not, as Kenyans, tolerate members of parliament kama huyu kijana Kibagedi ambaye mimi mwenyewe namuelewa na ambaye haogopi. Tutamtetea mpaka akitoka huko atakuwa shujaa. Asensemo yo mugavana wa Trans Nzoia George Natembeya DAP-K Kenya Party Eugene Wamalwa na boigo PNU Peter Munya nigo bamochirie serikali asogotekera emiremo yabo ikiranu. Msikize ground. Sasa nyinyi wakizini hapa mnasemaje? Ando mnasemaje? Jamii ya Mugusi mnasemaje? Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo wamekuja wakapata elimu iko sawa sawa, wakaleta mambo yanaitwa CBC mara CPE. Ati mtoto akipita mtihani saa hii anapata E badala ya A. Haja kama tubebaje? Ile katiba tulionayo inatupa uhuru, freedom of movement. Ile majukumu katika dunia yote, majukumu ya kimsingi ya serikali. Ya kwanza ni security. Serikali imeshindwa. Stephen Nyarikembone, Ensoko TV, county ya Nyamira. Mwanchu muligereri uno mulikito Stephen Nyarikembunde bunakoire chinkwana chabara ya Uba United Opposition ekera balenga se county ya Nyamira na nemo nali babeta bago kwana
na ndeto tigarita setari yuya baraya bubanya tukaba bagoso ase county ya Kisii na Nyamira itukuri goru mwanchu murigiriri ni goba twalete chinkwana gose baganyara kwa bagotena segeka asensemo ya muloti asibanyara tukaba bagokwana n'abamenyi benseme yuana na monori gathega chagwa akabatebinga asobwango igana chiko bagakuanderera na kurobelia esabali yoko genda se chinsemo cha North South Rift ilianyara kwa kagokwana n'abamenyi abo mwanchu murigiriri muri Keito Daniel Umwaga igaro setio roboti rukubwati Chitariki emeronge 23 ochomotienyo kabere chinsa chekemambi etaro yege siasa ya matukatato y'abarayibari bakunyemerera serikali ime yaragongo rwagusi nigo ya chakabene ime yensemo ya Mulot. Mulot mnasemaje? Wangapi wanasema Mulot ni one term. Gukwana kurwa chinseme chiyo murayibwe kyama kyawaipa omuske Kalonzo Musyoka nigo maisomoro ya muboli yo murayibwense Dr. William Samoei Ruto korosie bara elia eyensemo ya Kipsigis maega ayo korosie bara ekwenda chinsemo chiaye buna abarete ira bakenya ekero arenge kuri gyobora ye bonene bwense mwako w'ikirube na ngebere nebere Wangapa katari kukomboa Kenya. Kenya haiwezi kuwa ni ya Ruto ambacho tunasema na yeye ndiye anahusika na barabara. Juzi Ruto akasema huyu Kalonzo ni bure, ana akili, nitaenda kumwekea lami nyumbani kwake. Yeye kabla aende Sekuru akaweke lami, si aweke ya Kipsigis. Wangapi anasema aweke lami ya Kipsigis kwanza? Arambe ase ensemo yaye Murai wekiama agiadi CP Geoffrey Rigathi Gachagua nigo arekana maisamo rekmoboli ya murai bwense William Ruto wekirania chira chiri bareta abantu bense ya Kenya anene amenyi bense mi ya Bomet buna cross ya chibara kwa gachegeti ye chigosori asense meyo naboigo kwenye rosie taracha ya Bomet iyo yabere ko bagikoira magima ya abantu abange kula hujaenda Sekuru kujenga barabara ya Kalonzo Musyoka, kuja hapa Bomet nyumbani ujenge barabara za nyumbani, si ndio? William Ruto wa Kipsigis wa Bomet wanakuambia kabla hujajenga stadium ya Mandera, kuja hapa nyumbani Bomet ujenge stadium ya Bomet. William Ruto hawa Kipsigis wakiwa Bomet wanakuambia ukidanganya Wakenya wengine, hapana danganya watu ya nyumbani. Hawa wa Kipsigis wameniambia nikuambie, ulipokuwa hapa ulisema ng'ombe usiulizwe, utalete wewe mwenyewe. Wanauliza sasa ni mwaka 4 unaendelea kwenda nyumbani. Hii ng'ombe ya Kipsigis ulisema utalete siku gani? Nonyani go Rigathi Gachagua nigo anyo kaboko kwa igoro enkwana ya one term asekerianga omurayibwense nigagendereti ko niyo bolimo ase atebanga bakenya nigo banetiko karerwa emeremo yabo boikeranu. Mulot mnasemaje? Wangapi wanasema Mulot ni one term? Sina shida na jamii. Mimi nimeumia kama Wakenya wengine. Si mumeumia? Hapa Mulot mliambiwa vijana mtawekewa ICT. Imewekwa ama haijawekwa? Ni uongo si uongo? Sasa hii maneno ya uongo ndio ilifanya mimi nikakosana na Ruto. Unadanganya mpaka watu ya nyumbani. Wale watu ya jamii yako unawadanganya. Mambo ya damu mliambiwa hapa mtajengewa. Iko? Barabara iko? Sasa nyinyi Singapore mtafika namna gani na hakuna barabara? Ni uongo si uongo? Ase ensemo yaye umurayibwe kyama keria gyadi AP Kenya Eugene Wamalwa nigo arekana kunyogikerebo omuroberi w'abachenu wosha asekeringa nigo banate wakorerwa amaunchoreri na kwene kyabuna abasubati bali bakwibera mbali gwakana kende gyonsi boigo Wamalwa nigo aganie wizara y'ekisemi wakorerwa amaunchoreri ili gwikirania obokoreri borobuya. Sina uhuru tulikuwa na linda mama kwa sekta ya afya. Bibi yako hapa Bomet, uwe mwana bodaboda, uwe mwalimu, uwe daktari, uwe hata polisi.
bibi akienda kuzaa kwa hospitali ya serikali anazaa bure. Mnakumbuka? Hiyo ndio ilikuwa inaitwa Linda Mama. Ilileta usawa. Na sasa jamaa wetu wametoa Linda Mama, wameleta kitu inaitwa sho. Inafanya kazi kweli jamani? Iende siende? School fees ikipanda university watoto wenu, tukibadilisha sera ya higher education funding, ikiwa sera mbaya Kitale ni sera mbaya hapa Bomet. Kweli si kweli? Hiyo ndio tumesema next year. Huyu Gachagua amekuwa deputy president, amekuwa kwa serikali. Huyu Kalonzo amekuwa vice president, amekuwa kwa serikali. Mimi Wamalwa nimekuwa waziri. Tunajua uzuri wa sera nzuri. Kibaki aliposema free primary education, ilikuwa ni kwa watoto wote wa Kalenjin, wa Kisii, wa Kikuyu, wa Luhya. Inko ipoteria hegeteseni Igien Soko TV. Ritariane Daniel Omwaga. Miamono sana musakito Daniel Omwaga wachito muliria tugusuka mutwe. Maiga yabara ikurwa sense media yo kwameria serikali bakorono mwaziri omukoro Dr. Fred Matiang'i ochakitaro yabasama tukata tuimiorongorwa gusie nigobono egatie yabara ikurwa sebunge area tutu cha Chenot baboli abana inchi kurwa sebunge yogo chagwe sokia sobongeri tukolia lero asichinsemo chiamara ni nditukolia lero bakoragwa na Dr. Alfred Ndemo oyo koligia ekirogo ky'obujumbe mebunge yo nigo baboli abasaye wasokia sobonge na kwenekia bunati bari gochigo turbania emirobiri eri bangire asiri tukolia lero manchito mulgeria no robot rwabetero kwaliganwa no musakito petrol machine turaranyora kuri studio ya kabiri Chingaki erombe yo kwameria serikali ya chakabene tare yabo ya matukatu tumiyorongorwa gusiri tukolia lero kuri county ya Nyamira nere ya Kisii egati yabarai kurase bunge ya kitutu cha Chenot niko besokirie na gukwanira igoro ya amarigania yo bakorawa na Dr. Alfred Ndemo uyo kuriye kirogo ky'obujumbe ase bunge ya kitutu cha Chenot weterekia makia Jubilee nigariganiri abana inchukuru asitinse mecho kubarigania barai ya bwaburi tukoria ankyo waende kama wamefurahi, tubaki hapa tukipigana ile yetu ya nyumbani, na kama ni wakati ya Jubilee dawa hapo, mimi ni dawa. Siku hiyo tutafirikana sawa sawa, lakini mwisho pale ingine mwisho 2027 tutapambana na wale watu ya 2 term, tutawaambia ni 1 term, na mimi ni dawa, mtavieka hawa, na nyinyi ndio nguvu yangu, na nyinyi mkinisaidia tutavieka hawa. Mmekubali? asingwa na Dr. Ndemo ekiromera abana inchukuru asinsemo che bunge yo nibanyakabuga kuboria abana inchukuru babatweru na kubeko murembe chinka kichonse kirabara yabo barabatarira buri tukoria ankyo Harambee! Harambee! Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Nero. Buyamure mwesipi. Ije ngorokudawa. Eliya woge tutu. Wanjire. Maambia to watabagen. Mheshimiwa Fred Okengo. Na bali ni mwesipi. Moche marani. Kiago cha kira kigogi moche marani. Moja kwa karibisho mwana ni Mwanjire na Mwakono nanya nabo niko bona gendre ko mwakire kuko Dr. Fred Matiang'i asiganga yokura enso mwaka ogocha Toito kwa Jubilee daktari no ala se Jubilee mwaiguwe montone tabanga ina Mwanjire banga wako ngoko kwani ngoreke biamono sana. Leo tunatembea, niko hapa, tumeanza safari. Na hii safari tutatembea pamoja, si ndio? Vijana muko? Harambee! Asibono abananchi baborigwe kubeko murembe chinka kichonsi na kuharigania bari yabo. Kuripoteria Soko TV kurwase ebunge ya kitutu cha Chenot county ya Kisii Chepethuel Machin. Mwanchu muligiriri tugotigana no roboti oruni gotoko genda busio stagote bigunga omoteneri bwe sub county ya
Kenya nyao mongwana okurukunga Franklin K Bet nigo bono arule ogokurero gotindi gochiase bali baro bereti gochikoreta chiburaburu kera barai bali ba United Opposition bagendete gokore taro yabo imeye county chire asorogongo rwagusio mwancho murigeriti twigorobotyuru asenchiro bwikira numuna omotenelio yo we sub county ya Kenya nya omoske Franklin Bet anyarikaba gakorwa ekurera gochia ase abantu bali baro bereti gochikoba bakoreta chiburaburu. William Kaibet, naibu county commissioner wa kaunti ndogo ya Kenyenya. Kweli tunajua kesho kutu tutakuwa na mkutano ya United Opposition kiongozwa na Dr. Fred Matiang'i ambaye ndio atakuwa hapa Kenyenya siku ya Jumatano, na sisi kama watu ya security tumejipanga ya kutosha. Tumemobilize enough security officers ya kuhakikisha kuwa amani itadumu siku hiyo. Watu wakuje wakiwa na hakika kuwa hakutokea fujo, na tumesema kila mtu aweke amani kama anakuja kwa mkutano, hakikishe kuwa tu atakuwa na amani. Wale ambao labda wanafikiria hawataki hiyo maneno, tafadhali wakae manyumbani kwao, kwa sababu si lazima wakuje kwa mkutano kama wanaona hawataki maneno ya wale wageni watakuja. Hiyo ndio vile sisi tumesema hapa. Mwanjito murigiria tugutikana na robotirwo nige kiombe getenereta abanyagitari mense KMPDO bagosererie gochia gokoromogiro bemeremo honye bali goche goikererwa emeremo yabo gose bali goche goikeranirwa engere yabo. Mwanjito murigiria turatigerega chichinkwana chabetio kwana gugoro. This patient was not being handled outside the hospital. He was getting the emergency services in the ICU. So I don't know what they mean by an emergency services when the patient actually was being supported in ICU. That's first thing. And you can't be supported in ICU if all these other administrative processes have not been done. And to also add it, the issues of payments of these of fees in the hospitals are not issues of the doctor. The doctors, when it's an emergency, as per the Article 43 of the Constitution, in every hospital, the doctor will be running to save the life. So saving the life is key and is paramount to any other financial implication. That's why the chronology of the event that is being described by the doctor in that report that Ms. Keller actually outlined here clearly shows that this is a patient who was being managed. But then the report that is being given by the bystanders, the county park secretary and the chair and the board, are looking at which end? One-sided story which is politically motivated. That's why we are saying it is very difficult in this country to manage or to handle political patients. And political patients, I mean the cousins, the relatives, the friends, the campaigners of the politicians. When they go to the hospital, they expect doctors to be born or to be created and to handle their issues immediately. They don't understand that there are no equipment there. They don't understand that the procedure, the intervention, and the others on the queue. So, and that's the problem which we cannot tolerate. We saw in Narok, and I said this, where there was a patient who came in. There were no equipment in that particular hospital. That was in 2021. The doctors who were there lost that patient. And the Maasai who were there with their MCA lynched this particular doctor. We had to admit the doctor was trying to save the patient. So these things happen a lot, as we've been describing, across the country. But most of the time, the counties understand this and try to protect the doctor. But here in Mombasa, we are seeing a situation where the county is condemning a doctor who is actually trying to help the hospital. Calling him Muhindi, all those useless names. And we cannot allow this to happen in the pretext of the services. So when you touch one doctor, like in this case, it destroys the confidence of other doctors handling the patient in Coast General Hospital. And therefore, us, our action every day is to build the dignity, to build the confidence of the doctors in the work they do. And that's why we have told the governor, Abdul Somad from Mombasa, that he must put his house in order, or we are going to put it in order. Solidarity, solidarity forever. Solidarity forever.
Solidarity forever, for the union makes us strong. Manjito murigeria tugosika mutwe nigo tokwenda se roboti rwa betero kwariganirwa no musaki toli net nyambane asenkwana yo monogerwe serikali Isaac Mwaura yo kubwatuko wa kereike kubatikana n'abakorerwe serikali ya Kenya kwanza litukuri igoro nigarete obutumiki bwa serikali ase kibese cya Eurobond na gotebensi ya Kenya nigo yanyorere chidora chibilioni 2.25 echo kigendete gokinia obonchole imense korwa omwaka w'ekibubere ikomi na inye wanchito murigiria turategera roboti rwa betero kwariganwa wa musakito Linet Nyambane. Eurobond attracted strong demand for high quality international investors with orders exceeding the amount offered. The positive reception follows Moody's upgrade of Kenya's sovereign credit rating and revision of the outlook to stable. The upgrade reflects reduced default risks, stronger foreign exchange reserves, and a narrowing current account deficit. Simply put, global markets are recognizing that Kenya's economic reforms are working, evidence that the difficult but necessary reforms undertaken by this administration are yielding tangible results. So those people who are saying that this government is not doing well when it comes to the economy, there is evidence with the fact that our demand for resources has not been without any form of undersubscription. In fact, because of this amount of money, since 2014, we've never had such a successful, Eurobond. That was the biggest since 2014. That means now we are able to deal with some of the debts. We are able to refinance and even partly pay what was due in 2028 and also 2032. Coordinated enforcement operations have led to interception and destruction of illicit drugs valued at Kenya shillings 8.2 billion, disrupting international trafficking corridors and reinforcing national security. The anti-narcotic unit has been expanded to 700 specialized officers, while enhanced forensic and field capabilities, including advanced drug testing kits secured through international collaboration, have strengthened evidentiary standards and operational precision. The government has shut down illegal online distribution channels, launched a nationwide crackdown on unlicensed pharmaceutical outlets, and initiated reforms towards establishment of dedicated drug courts to fast-track prosecution of high-level traffickers and offenders. Manjito murigiria no roboti rwa betero kwariga no masakio itoli net nyambane kwigurira buna omonogeri bwa serikali akwana irigoro yobotumiki bwe kibese icho kuri no manjito murigiria ni gati yatogendete usanga twanyari toko ya chuta nabigori tukurigoro nago tebetinga na mange tuabu atasigeta senige tugen soko TV nandi tukuri ale rongo kunyoria nga boigo kisemo kirie chamara ni kwigurenga na manga guchikwene kiwororo manjito murigiria nga abantu kurwa sorongori turwa gusi county ya Kisine county ya Mera ni maitengo cha muri goikirana ase Fred Matiangi na boigo United Opposition barabe bagutuka litukuri alero kolenda na inche Innocent kusaba mulembe litukuri alero mugusio minto kwa sokire kwa rureli yogiri yago kero kwira nanka to mochero yonde na lera baraye buno bara asenseme ye county ya Kisii na Nyamira tatendigiriye itinari yabo gose itinari igorokwa esabali yabe sibagakora gukia tatendigiriye sobwango ngotebinga litukuri alero ngaiba kogenda ngaiba kurwa admono egero manyenga ngaiba gwita kera bagwita rende naye gwatuka ngano umanyete kirike bwenerete ngakie abantu babwenete gokora kirike bwenete nga abantu kwabekira omorembe maite litukuri garokira umuntu garorekanete asabali babwateli baga bakagenda ororo namaini abantu baitumba sogeta sobunge sana nagotebinga narenga sigete igasi nari tokuruka luliondo aliemba kasi asakoro kugo usini katsa ya nasa abantu bako enda baikaransa banyore lyogo banyu borende litukulia lero nigo babwate sabali bagoso ase omuchio Nyamira oibarake baraike chinsa inye chiabono mambyo mwanchumurigeri baruoro baso asensemo ya marani kere chiabeire chinsa isano nabo igo bamaye goso asensemo ya Nyakoe echiro
chinsa isano ne mochia mu basona boigo moncho muligeli mbanyara ko kurwa una kogenda se ensemo ya suneke chiro yekerere chinsa isano ibire ne nusu boigo bakorere asensemo ya Nyamarambe chinsa kyanda chamagoroba igo abamenyi be chinseme echo lero ngotara barabara ya bwororo igento tugusaba umugusio minto nokobe ko morembe buna nagotebirie ruti bakogenda litukulia lero nigere ya Nyamira omuchie taoni chinsa inye marani fanyara ko bagikoro chinsa isano nabo igo basoe chinsa mo chirichia Nyakoe chinsa chiri bateba isano ne mona boigo bamanye ko babakuruoro nakogenda suneka chinsa isano bere ne nusu bakorelia sensemo ya Nyamarambe ensemo ya South Mugirango abuna abandi babwate birengereri byabo na ibuno mwana inchi no bwate birengereri byao na ndera bera toke gore sensemo liende tolia sensemo yabo tubasa gutume kukobeka chibura buru yakogera omweli bwelituko nayo bwato mu birogo no bwate naye boigo bugima bwawo kurwanira nabo igo no bwate obonchoreri bwawo mubasa gosalikende esenye ncho yo muntu yo mumanyete ngorogongo getega kubwatia egente kyao kiro muntu nabwate njira naboni gana tubikirwe ndagere mesa kira tubigiteli na gworo tukabike suguma ne chinsaga kiro muntu bakatoko gachore ndagere ngam naro gachore suguma naro gachore chinsaga nande naro rogotebanga inchengereria matumbayo nandi Innocent goteba butambe abagusalira na ni amati yago nayo mwenyene omwanchu bulili chetre chitake 55 na momaega yechinsa 12 chaboro mambia dana nako atalingana li muamu goselirabu tigantebe lingana lirabu mwanchu mulili asale goteba ngase kegambero endo erenero mona chebina lilo lige chule ke konyora oboene Bakonyara boine bonde bons. Kia konyora boine bonde bons. Ari twagatebi twakiresimi otatebia se county ya Nyamira gosengo tonyora mora senchiro ibwikiranu bali mogendete ko tuligeli kurwa sense meyo twakiresimi gaiga namba ito ya studio gere 0788 666663 na bagotatebi ngegeta seni yitongera sembeo ekora twagatebi ngakuruga igase studio na baturoche output ngoro kire nga gosoka tole twagendoro. Mbali goteba sense melie chi message bagoteba ngegeta seni barakerora gole nabo gototebia semambia bono tonyale ko batugo kwana na ya sobwa monelingana li rabuda liroli okonyora li bagara bogo kwana gekana ntotigari tichita ikaibere chuka wakesi migo chage gototebia sole neli chikolire raisi okay elio gire TV ba tetato mino na rukora abasambezi yo dogo kundemo matukaya nana kumwegwe mbere chaka gutwa tinda no twarachire nere matukabira atatu iga tutaramuigwa mugaka na rukuru ku Wilson abuga uri chisebo chiri chiarungai melini gorona muigwete nere igona bogotatebyo mwanchu muligeli andonsia sole semambia bono kamati nere twateba kurua sensemo yesamba atoro boti uru ikiranu atatebinga gosegeta seni geito nkira sembeo se county ya Nyamira semambia bono mwanchu muligeli na bogotatebia sembambie asana mono kunyara kabago gutwa kiresimi gochaga igatukwana naye senchira yobikiranu ndoche Diana chigendete kumnyoka ntoko gendegera tu yaligani toso sense melia taraswa asese melia maya yani yechigaseti ngitinga tia utrasoma ujumbe etaikeyemo ndo che ujumbe chikirega igo manchito muligira nabo igana bokogenda utoma ujumbe ya use namba oruwaka ruwaga sinamba itio studio 078 marakabere 6 marakatano na trineri namba yomweri auteba kurwali yoga mosobeti tiondini hadi mwisho nere Edna Olina asante sana igoro nkwambo litinganga yoga igotoka Innocent na Diana watching korodoa katali pamoja Ensoko TV nere bana baskibaso patrome mumanya oteba Innocent na Diana bwakiro yo mumanya na sporo kurwa nyansonoli nyasayo twanchire twaroli ritkoligia onadibo Victor Mondo auteba nuali kurwa chinsemo chia Clemani imiyomorobiri mbaka omwere no monginoe Sharon Victor 6 Santo Ragori Joshambia Tremba Sanganyi negatia bande wekande mbasome nararikoro kwa nali libonali libwakire bya nyasaye nomia asante sana Christopher Tandi autema bwakire bya kurwa borangi kinyambi with my wife Lydia Kirbo abana shira matiangi moranga mikae mama mongina na tata moranga pamoja hadi tamati korende tiana rasoma na chirichia soira sinamba itoje studio nocha sinamba itoje studio kirandeni seke mosorbeso agoteba corona koro city salams club wikagachiwa seita otebano ali mejo morobero Paul Kurastin Semo Chiama Seno nera otebangano ali meyo morobero Lawrence Kurastin Semo Chiabo Samaro nera otebangano ali meyo morobero soko wakire ndara nabo igo Kurastin Semeria WhatsApp bali batumire ujumbe yabo aigo manchito muligeria ndoche asensemo ya WhatsApp David Mogaka agotebano ali meyo morobero
Andrew Matunda. Kurwa Nyamira Town imea top 6 Salam Scrap Amo na Mildred Mokeira Mosodibege Sulidia Nyaboke Mokogoti Bobero Mama Sheira na boigo Mama Fena na mafans wote Linet Chirono Natasha Mkiuti yaote manuali me yomoroberi Kurono manchito murigiria darabwate simie ya yemo tunyare toko genda omotimoko Nsoko Bwakire Ke ilio girie tibi na toko nyara koigwana Hello Bwakire. Nkoko Bwakire buya. Bwakire biyango to kwana nere mambia bono. Moko na line tibuna likoro tinte motyaruwa. Ngo bakwana na arengi. Asante sana. Aya asante. Okay. Tuwakwani. Ndio tuwakwanira. Twanchira makwani. Okay, bali ase county ya Nyamira ni ntaiteko manyanga go sentora sembe semambia bono. Tuwakwani utwanchire ase mambia igastogo tebi mwancho muligirili nabo konyara koba kogoswa ase umurubilie soko bwa kiraso wa kesimi abirense ya moya bono mambida yana togendo mutimo kumusini tokoirana kebati atoira nitoso asese meji gazeti togotebi ngakibangorore ti igoro yesabali yale ngaso muchi we county ya Nyamira na Kisii maliko naro Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Obutindiro bosombasi amate Ninki kere tokore Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo. Kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali elinde obogima bwabo bwirane gochaso obogima obye asamange twakirisimia se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare ichyobutindu obogima norugendo rubwa tamange amaya namabe Umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire naba kuyaetera Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chibo ikemia kasta ngachaka ngotifero po ngoira samago wani kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Nsoko TV Oboroso Bumugusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi
Tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho, yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J lililo karibu na jumba la Ishena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@j&java.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana mayani go agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo kumanya ayarabega gwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane. Eje Nsoko TV Oboroso bw'umugusi. Wanchumuligirili nense ya mwone chitaika isano na ande toko soa sesemo ichi gazeti anamona toko tebi aliara se chi gazeti chine na semambi ya wana soko bako kuwane wambuaterero chi gazeti bere nimbuate gazeti ya The Standard so wanchumuligirili yoroche epeji ntangani buate amariko aleigo na nengo tebinde nganingi keroro nindo chaba waziri mbaraiga tabo igetaro yumuske Fred Matiang'i n'abasani baye ase orogongo rwagusi noere ase gazeti yepeji yo mweli gazeti ya The Standard igebogoliti oroboti rokoro kyanga timu ya Arsenal na kiegendete gusasalia ase ligi ya Bongereza kuri ndubu tukubwigoro Manchester United yalikolire bagoteba 2026 akuna kuchapa lazima igendu yokabara akolerwe no gwakwebicha. Gazeti ya The Star nero nibwate aya yega igo mwanchumuligirili nguchikobango kumanya gazeti yeye nigebwate ACPG ntangani noro choro botiro rabu rokoro kyumura yoyo mukuru kunga omubunge bw'Embakasi East Babu Wino asibagate bangagarute kuruchinse mochi ya Kisumu igejiji ya kemongaite ozenyalenda naboni gabunanya koba gagoikira asaikire mwanchumuligirili ACPG omweli ye gazeti ya The Star naro nabo bunyara koba gokoranga ninge keroro Diana nabwaterere gazeti yaye tigakorokyo Manjito murigiri ase gazeti ya The Daily Nation orochiga bakotebanga ninki kiye goita abakenya lero tugochikusanga naye ni nyali gotebyanga ninki kiye kobaita. Okay mwanchumuligirili ntaite kweyarigani koira ase chi gazeti chionsi pichiri chinene tunyara kwa batokuligirili nga ninki kerororo kagete kebatingo chimbekerale ase system nandira mwanchumuligirili ntaite nchirigirili elitonyara kwa batokuligirili nga ninki kere ase chi gazeti echo Diana ntaite kuri solve ndara aligirili se kikerekere se chi gazeti se SMA ye gazeti tunyara kwa batokoranga ningi keroro ase ntagete kuligirili nga ningi kere se chi gazeti chide no mwanchumuligirili ntaite gochaka ne gazeti ya The Daily Nation asibakari koboli ninki gego ita aba Kenya. What is killing Kenyans? Libo lirine no mwanchumuligirili Diana gototebyali nga ngige guitaba Kenya. Shameless cabinet secretaries bago kwa aba waziri bali ase serikali yomuske Ruto asibakali gotebanga nigo batali no bosoko nigo babegete bundo chomo waziri otenete keganchagiense nabo igo nindoche omu waziri otenete amangana ye bintu biribire ase nyancha osebulu economy nabo igo nindoche omu waziri otenete chinguru chomulero nabo igo nindoche omu waziri Ruku abana babekirwa maiso wa mwanchumuligirili asensemo ye gazeti ya Taifa Leo bagotebanga upinzani mawindoni gusi bagotebanga bali bakwamiriria serikali nigo bono banyare ko bagoika sensemo ya gusi ligo chako botwali nabwo botwali ko batogokwanera asama yo mwanchumuligirili gazeti ya The People Daily ngokwanererenga disruptor effect reshaping Kenya's 2027 political landscape mwanchumuligirili bagotebanga chi buraburu chia korekana se chinsemo nigo chiarareka ngekera kwaga cha siasa yo mwaka bw'ikiri 2025 igora bokoranga ningi kelikero mwanchumuligirili asibakare gotebanga chinga kichinde nigo yarorekanire nga siasa gokorwa sense ya Kenya bono iga ni yakorekana
gutwara okogosererwa na chinga kichinde banyara koba bakoyochera. Ese gazeti ya The Star gukwane from Kisumu slum to political power, rise of Babu Owino Mwancho muligelingo ba okwanera no mubunge w'Embakasi Babu Owino batabangani gakinirete asensemo yumta otabwate kende kurwa chinsemo cha Kisumu na gwikira boni ganyara ko bagagukina na gutwara chinguru chinyinge imeyense ya Kenya. Gazeti ya Business Daily ngo kwanerere Eurobond buyback tigadara ligeli Mwancho mulire Eurobond buyback deal cost taxpayers 7.3 billion batabanga okogurwa kwe Eurobond Mwancho mulire ni gobono kwanyara ko bagokobeka abakanie ebango bali bagurukwa bakenya Mwancho muri bachika bagwakana jibilioni sana bire enugutaisatu igona bugonyara ko bagwesomera gazeti ya The Business Daily onyara ko bagokumanyanga ninki kelikeroro Mwancho mulire ya century weekend ntate gochaka ne gazeti ya The Standard asba kwanera gaiganga omuo abawaziri Hassan Joho uyoteneto ko yiwa kwa madini Mwancho mulireli umwaziri olioligiretie amangana yechinguru cyomolero Pio Wandai na abono igani go babere bakororekana bakoba asemesangerekano yekiama kya ODM anemona se ikendi yaeta asikeli bakororekana Mwancho mulireli nigo bono banyare ko bakororekana bagokora campaign yo bekirenera maiso gaiga no mwaziri okuruku John Mbadi oyunere onyara ko bagakwaligania abagakabegesa kukyabagere asensemo ya Nairobi gaiga se boardroom ye ministry go se wizara asbanya tukaba gokwana mangana ya kiama gya ODM nabo igo Mwancho muri Italia bwe ko tigarete asaba tukabwa ngo iga nera nigarore kadiro yokorukunga Geoffrey Ruku wakora siasa ningi Mwancho muri ba kwanere page ya 5 na 5 kabere ko kwanerere igoro yaba waziri aba na monolichi ko ngirigo teba igoro ya ebikorubu yabo aige gazeti nigo babaganete na ande saigani ndo chenga ba teba United Opposition Storms Gusiland bagalo tebanga baraibalia bakwamerelia serikali nigo bono banyalta ko babago ika asensemo ya gusi no molindo moneno Mwancho muligelia robot na roto guchiko batukoro bwatia na koranga nkibago kwanera ase gazeti entate koragenda ndarago tebigoro yaba waziri ababere igaigo Mwancho muligelia ngo kwana bare nigo batebanga umu waziri Mbadi Joho na Wandai nigo bakoragira na korara bakorengera siasa yo ebyama Mwancho muligelia sibagale batebanga ningi kili bagenda tekora asama tukabwa ngo iga Joho nigarorekane kubwata digo na siasa yekiama gya ODM na nigo bagenda tegwakira campaign ya serikali ase inse yo murobeli kurunga broad based Mwancho muligelia na gaiga ngo kwana balenga ningi kili kegenda ta sekiama ekyo kya ODM n'abawaziri abweki bakororekana bakora Mwancho muligelia chikondroro ligotebanga ondebwensi obwate abisi tabwene tiko bagakoroke ABC ye serikali gose ulibwate libagali okorera abakenye gastabwene tikorokia chianga chia echi ebyama na kororekana sare oyobo igonero kororekana asama tukabwa ngo iga no muwaziri Geoffrey Ruku oyote netobo koreli Mwancho muligelia nera sibaka babago kwanera na raiga ngo kwana balenga abawaziri Mwancho muligelia ni bono banyara ko bakobeke byara byabo ne chimyoro asbagenda tekobuna lichiko na ba kwanira ngalibaga Mwancho muri bakonyara ko bagakora bakenye mirimo nigo bagenda tekororekana kubwata nigo na mangana siasa nindo chega igo mungwano yo muru mutatia bwa mangana siasa kurunga Charles Munyui igaote banga abantaba nigo bamanyete kira bagenda tekobuna lichiko na kwebisanga nigo bagenda tekwirukanga nigo libwato muchando kulende nigo bono Mwancho muligelia bwenete banyara ko bakolingoli guna kuligelinga tibabwenete kwebwata na siasa na bogosoma na komanyanga ningi kere igoro yaba waziri abwe ekera bayebwataniri gokora siasa Mwancho muligelia ntagete kogenda ase EPJ communal monere gukwanira igoro yomoske Fred Matiangi bunanya tukabagago aligania abasani baya sorogongoro wagusi na namora barayi bali bakurunga United Opposition Mwancho muligelia swatebanga nigo basoete asensemo yagusi na kili kurukungu mulindo monene na namono bakanyara ko bakora emangana manga kole karentegati yabona muske Fred Matiangi kubekirwe gutwali tukoligoro ilikora ligwakoba umonogeli bwegesa kukyo mugusi Mwancho muligelia nabo igo Mwancho muligelia bakanyara ko bakororekana batebinga abagusiba basobwamo libanyara ko bakoira ngabanyara ko bagwake kurasobwamo aya nigachire maega yabagusi gosegesa kukyo mugusi watebekana nga asama tukamange nigo kyarorekane ko mubwatesia oyo kabere muraibwe kiama kya ODM muske Raila Amolo Odinga igati yabaraibe kirante
asoro ngoruru county ya Kisii na Nyamira no uyo kabere mokonyi bumurai bwense Rigathi Gachagua uyo kabere nero mokonyi bumurai bwense amatukali amaega serikali ya Mwai Kibaki musike Kalonzo Musyoka nabo igoni ndo chega igo mwancho muligelia barai bande babo natembea mwancho muligelia no barengega buyo tarorekane teseli tukuligoro no musike Martha Karua nabo kunyara kubagwe somera mu director itungu tubekirare clip asembeo kioro kinga kiabaraya ubasoete asenseme county ya Gosech county chia Gusii Nyamira na Kisii mwancho muri ntetara tubekire clip ikyo ya koro kinga ngaki abaraya ubasoete asenseme kogendete gutakunengana yaba waziri bali ase serikali yomuske William Ruto mate Diana batebete initially nga aba waziri abana bacu kwa babako bwatani gwase campaign chekia makia ameniko osoko chorwa kabere ku muske Ruto muske uhu amini Ruto William Ruto mwancho muligeli natagete omo direct itatu ligiri clip ge koro kenga ngaki abaraya ubasoete ase chinsemo chia Gusii na namono ngaki yarenga sobwengega orakeligereri mwancho muligeli Diana ntatora chaka ototebia yale gazeti ya The Daily Nation katugo kwanera ko ikirana asoro ngoro Gusii kurwa nabaraya ba United Opposition wachito muligeri omugano yuno orase gazeti ya The Daily Nation page ya 4 page ya 5 asogo kwanera igoro ya Rigathi Gachagua Kalonzo Musyoka nabo igondo chega gantu wate Eugene Wamalwa Peter Munya no governor of county ya Trans Nzoia George Natembea negatia balibanyati bawikirana tokomanyugwa ngambanyati bawikasi nsemo cha Bomet bakaba bagusanga nabantu ba Muloti Chebole Kabrongi Sotike nabo igo bagikirana nsemo yekerenyo ikonge keroka Birongo Keumbu na Kisii town machito muligeri tukulia lero kwatebwa asibale Innocent yatebanga wikabale marani rero mbale chisemo cy'umucyo Nyamira kurubara bagenda bakachinsemo cya Nyamarambe igumwe cy'umuligeri buna nagatebya ne clip kitwatayete tororenga ngaki umuske Fred Matiang'i n'abasani baye basoeta somuchi ubwe ubusongo se basoete ase chinsemo cya Gusii meganda yarorekanete yanyartukabage ko barigani umuncho muligeri nkagirete ngo mo director itonyorire clip ikya sobwenge orarigelinga ngakiyarenke asogoso kwabo ime senseme yo togendete kogenda busyo agonte binga igagendete una kurigili mitambo maite mitambeye unere igane bwatayaya mugano norega iga otarenda somugano Innocent aiga somugano yo orega seti ya The Daily Nation page ya 4 ndaitukora irenkwana ya Fred Matiang'i atebetenga tako let down aba Gusii kiagara banyare bakomochora witera suko bekerwa kuregutwa igatie bintu biri atebeta uchikwene kianga gocha ikarana kabara mochore buno muraibense Linda Mama nabo igokurigiria sene wizari iriyo baceno mwanchito muriria igatie bintu biri bo igabetu bagukwanira no ne skuru chisemyo mwanchito muriria satete na chikolenta amonchoria na se gazeti ya The Daily Nation ngukwanirere igoro ya ogotaigwana kore asegati yekiama kirikia ODM negative amabindo mwanchito muriria asegazeti ye nego bagukwanira igoro yokubagikana kwa baraikuru asekiama kirikia ODM ase etabara amanyikana wikaboni go mwanchito muriria usinekiama kende baguchikoro sigo sinigo baguchikotigara asekiama kirikia ODM kurende gaiga bagukwanira bagogoro ya Rigathi Gachagua uyore okabeiro mokonyi bo muri wense ya Kenya kurenda kabaga koruswa bisi mwaka 2024 gusoma ka 2022 na ibere na mwanchito muriria omutienyo 10 Gachagua na betika koruswa bisi kurende wikira moninga abangi nigo bakubulyanga ngakia konyaraga gusira gusiga kubwatirana na United Opposition asatebirenga erena chikoba konya kwene kiabuna guchari kolenta magendra chinsemo chiria cha Western Nyanza na wego Northeastern ni chisemo chiria chabeire chikombi wasegeka mwanchito muriria nabakonyara ko gwesomera igatiali bagukwanira wego mbabete bagukwanira igoro yekiama kirikia ODM nabakonyara ko gwesomera mugano yo segazeti ya The Daily Nation page ya 5 kolende Innocent katoko na kuriye clip ikyo aigana gote bigoro yaba Kenya una basiririe amagimabo guse
bagotebanga ninki ke goitaba Kenya aigani ngo tukoma igwa mwanchito murigeria nga gwikira boniga niga abanyagitari barabakasi kinyagitari asitogotebwa nga iga tubwataba Kenya chi milioni ya 45 na isato 48 million Kenyan so mwanchito murigeria kolende abanyagitari gwikira boniga tubwata sinyagitari nigo bari chiribunye chimi ibere 52 na ibere gusena babere mwanchito murigeria au bale abaganiri ko boro mwanchito muriani gabaganiri ko 37392 kolende ko igure bali abatayo batunyare toko bwatukirwa bokonyi buna abarwaire gose buna abananchi nabo gabagote ba access nigo bansi baganiri ko 281472 kolenda bali go kiraboni go mwanchito murigeria nigo bali 48672 ngonga abanyagitari nabo igo abateresa asikinyagitari mbaraba kegento gekwira abantu abange batarikonyora ubugwenia asikinyagitari nawe kiraboni ngo tokomanyigwanga ase bali baganiri osigati abali baganiri comment umwanchito murigeria nigo bale chiribu 200 ase abateresa nabo igo bali baganiri comment ase abanyagitari nigo bale chiribu sato chimi 300 habwikira boni batanyanyara bakubwatu gaiga mwanchito muri gase gazeti yenige kwerera uri abantu babere bagusiria magimabo angemono bari babwatu mu chando babwatu mu chando kirangote yabo kwerera mwanchito muri geria kweresa kirangote yabayigo ikento kiriye gukwanira gaiga uri abantu babere bagusiria magimabo gochakira umwaka 1990 go iko umwaka 2023 babotebe percentage gose umubara w'abantu babere bagusiria magimabo mwanchito muri geria kurwase omwaka olyo 1990 bali babwata amaroira ali ye kidney oburwaire bw'esukari babwata omuchando bw'okolingolya kwabongo mwanchito murigeria wikiraboninga bataranyora bokonyi nigo ere 40% mwanchito murigeria nabego bagukwanire goria amaroire yenyamoleo oburwaire bwa malaria nabego bwa TB bali awikiraboninga bakunyara bagusiria magimabo nabarabunigo bali 40% sauri batari konyora bokonyi kurwasi kinyagitari tomana otebwo mwanchito murigeria abagati abantu bali barasi nyagitari barasi bitanda konyoranga nigo bali 7500 abanyagitari kwanyoranga tibayo segazeti ya The Nation page ya gatatu nere gukwanira mangana yo asegati y'abanyabarwaire bakwerera buna babwato muchando bwe chikede kolende konyoranga kinyagitari kiribanyarite bako bakwerike kwetera omurubiri osha tebere konyora bokonyi abati aba batebanirwa bagocha cyasinsemo cya Nairobi baswasi nyagitari ya Kenyatta National Hospital banyare bagokonyi umwanchito murigeria kore ningo bagotebekera bayikiroro ningo konyora ngani gabaruire barabange gentuge ko bayira abange babo kotai koirana kose gotanyora obogwene asinyagitari konga ningo baboliryo mwanchito murigeria obokonyi bonyare bokobwatokwa abanyagitari banyare bakolikwa elibune nchira ya banyare bakobwatokwa obokonyi gosyase abarwaire bwego bagukwanira kinyagitari gwikira boniga kisiekire wetera ase ogotabwatokerwa ni gose kotabwatokirwe ni bwocha sabanyagitari nabego gati kinyagitari nigo kisiekire kitabwati amaligo mwanchito murigeria gonga negati ari bagukwanira nga ninki gekogera abakenya bange basiria magimabo nande no rolling umugano monene ase gazeti ya The Nation Wanchumurigeria ase gazeti ya The Standard page ya 5 bagoteba ngorobotirwa bene urugukwanira igoro yogo itwako oyo kabeire umubunge ukabete umuske George Muchai na abo ntereboye nabo n'abarindi bayo mwanchumurigeria bateye imyaka 10 ya nyare ko bagekoera asibabere bakogenda busibwe kegambere bina byabere bigotenenigwa asibagoteba nga kelgia kagere nga niga chikobaga koraro mwanchumurigeria asenchira yubukira na kinene gateba nga nige chikobaga kororekana mwanchumurigeria asanne mono bagoteba nga nige kine kikianyara ko bagegotenenigwa ase chintunde isano igaigo mwanchumurigeria ngo kwana bale alia nyara ko baga korekana busiobwe omuna chebina asibagoteba nga kina konya nigo kianyara ko bagego ikabosyo kolendo mwanchumurigeria bali banyara tukaba kubwatwa na kubwatanigwa no boitibwa omoske kapchayo mwaka bw'ikirubere na 15 cyarenge kitariki sana ibere umutinyo kabere bunaboni go mwanchumurigeria mutinyo kabere kinende kitariki kire cyarenge cingao nabono batebange myaka 10 yaelire ya mate yaye igegende tekoganya oboene ubutaranyara ko bogwikirana Diana ngagerete ekerana kure kuri wase gazeti ya The Standard tindakora pikolende ngorera nande se gazeti ya The Star kwanire ayaroro indo chega iga oigoro yogo kina ku moske
igoro yoko mukino mwancho muri ko muske Babu Wino aswateba niga ibole tu ase chinsemo chirichia Kisumu ase ensemeli watebanga neyo ensemo ya Nyalenda mwancho muri naboniga ngakianyara kabaga ukina na kweroselia Elieta muganore gaiga mwancho muri asogonyara kabaga gwesomera na koranga niyo kiagonyara kabaga ukina noroboti rulikirega igasi bagotebanga bono igasi siasa yense ya Kenya na kororekana so muri muya inse ye kiamagia ODM muske Babu Wino niga kororekana konyara kabaga kororekana igatia barayi bali bagosokilyo giriabo nigo batebesa bali yaye nige kwamba kororekana mwancho muligiringa ne yoko kurwa segetogo chia sabande nabo igo mwancho muligiria sanyara kabaga ukina kurwa sensemi na otebi ya Nyalenda na gwikira boni gasale kurwa kobo murayibwa University of Nairobi na gwikira boni go mwancho muligiriri ari umwana siasa ubwatelieta asense ya Kenya nego tagete komanya igoro ya Babu Wino na buwesomera ase gazeti yo nyara koba okorora oroboti rukwairo ikirani roboti ndore ase gazeti ya The Star mwancho muligiriri gukwanira igoro ya system bagotebe bwate emechando aiganki bagukwanira igoro yo mubaro bw'iki kabira bunulikire ase kigasi cya serikali bagateba iga mwancho muligiriri soroboti ruwabwanko iga nigo bateba ruwanyara ko barokoro kinga ngaki abantu kurwa ase kabira gete bagonyara ko bagonyora emiremo kubwatekana na roboti ruwo mwaka bw'iki 2024 nigo bono bagateba aba gesakukya ba ayikoyo nigo babwate abantu abangase serikali asa abantu balikire ase gasi cya serikali bali banyartiko bakoligiriri gwaso bwenga bateba bale chiribu 45 chimisana 43 mwancho muligiriri asbagateba egesakukya abakalenjini nigo ko bwati ase namba ya kabiri asbabwata abantu bale ase serikali bagatebe kana bali chiribu 40 chimisana 3 nabo banyara ko babako bwati mwancho muligiriri nebisakubinde buna bakamba asikiri bagateba mwancho muligiriri roboti orwo ni rogoteba nga ase egesakukya baturukana Abasomali abakamba n'abamijikenda nigo mwancho muligiriri barabake asomo baro ase serikali ona bogonyara koba kogwesomera na kumanyanga ningi kilikeroro Kenya ne Kenya ariko bagigo ikiraniyo mu baro bolyo bwenerete Diana county ya Kisii ngubwati bali gusina robo nyumba ngaye abantu balikira abange county ya Nyamira babwati bamanyanga yuruwete unabona muntu kiora Njero moksi. Mosamaro. Kibati ya muntu kiore. Kibati. Yeah? Yo murangi. Bamura na kiegara kibati ya sumbwete. Mugano nole se gazeti ya The Star ukali gukwanira ng'abagotu nigo bagendete kuri ubugima ase mechie menene anmono asumuchyo na iro bagotebanga asubali bakolitaya 55 asemia nigo batebeka nigo tigara aseme chiemene naso bagendete kulinda abachukuru babo abana babo mwancho muligiriri batebanga ekera bagendete konyore pension yabo ichisiringi chiri bwe 20 na chiri bwe 30 abange nigo bagendete gutigara gaiga timanyete ekera ritaya yachire usambalenga baragende ase ibande byabo bire nabo kunyara ko bagokorora umugano urega bwese bagoteba mwancho muligiriri ngakibanyara ko bagokora ubusaki ubune kyombegeliye gurunga RBA Retirement Benefit Authority mwancho muligiriri asibanyara ko bakoligerelia nagoteba ngabono iganigo yarorekanire bantaba gotwekera banyare ko bakolitaya matukamba iganigo bagachirenka kulenda bono baliko babakogenda asibagoteba boni go mwancho muligiriri abantu 35 ase emia nigo bono bakonyara ko bakoligerelia ambabigeta maiso asaba gotua banyara ko bakonya asumwancho muligiriri atebanga abwe 55 asemia patigalita se emechemene na mono sumucho Nairobi mwancho muligiriri abagaka naba bangina babagotuba batebanga chibilioni 50 na ibere as chibilioni 50 na ibere nigo chira tarakanwa libanyara ko bago konya kakurwa ase chibesiri cyabo cyukultaya so bateba chibilioni nya indu taisana nemo nchiranyara ko bachikwana ngo ikero mwaka bukiri 2025 mwancho muligiriri nabwe somera onye koromo gotumanya ngabwa soberete abu bakubwatire segende iri kunye research yabo Diana ngwa ntwa celebrate birthday yawo gaiga miyakere ngali wantete yabere 38 igo notigalitie miyaka 2 ne bere
ogende retire 22 years yes twachakire kubara kinende na bera toke 22 bono utigarite 38 rero kero likire gasi serikali ba kwa pay slip kwanyora bakulikirite engakyo chakogendanga nyasako bugima Diana amen na yo chakulitaya gochi tenguchika kero kulitangise nyumba kona okay ibintu ne binge bitigarite gatima igana kubuliribe linda buli monyonge gose angoje lakini kero muntu akutangise bo ibintu ne binge bitigarite bosiage kogera kugukura go celebrate birthday no takire kogenda go kosiba ingi osiba nabo basoma onye go basoma bwangu urwabu ogenda bosio ochaga celebrate chi anniversary igobona turamanya sokulitaya gochi jeni manyete ni ndigete mse kibari wewe unaenda wapi mawawa batitalia ate bataramanya agode bingo mwago agode binga innocent nga gyokombanera iganga na bero mogoto bado mimi kichana nilitwale ngabake kwale kurangeli ngayo mwana uli gwateba nchino monto manene rero monte grabero monto manene ngayo monto lyo manene njugo cha wacha kubulinga nande bachakire kondangeli kabuda barabo batotebinga egazeti ngo kwanire ntateko tebi nando muganule ase gazeti ya The Star gekora nibwatemega nemene sana gaiga oroboti ndore gaiga wa aba unengi bakorunga researchers banyare ko bagoligereria chikesi chia obotumekeri ogoliriria re tulikorukunga litebe litel ne litambira kinenjira nere bali butolete bagoteba likorunga lena Capaver ne japu ya letu mwanchumuri lyo konyara kabago kubiterwa eligwetanga kurwa se virusi byateba bye enyamore yo mwanchumuri bagotanga len bono egento bagoteba nga nigali kaliko biteru inse liye kenyobu nande likubekwa se lisango mwanchumuri sindani yoko betu yanyara kabage ko iremeti nye 5 nomo kolendege bateba nga abantu mbale banyartuko bako biterwa lyogelyo ekera bachiko bakorengo bakanyoranga banyorire oburwire bw'enyamore kurende ekyombege yatebirenga elyoge lyachete nigolire lironge nabo umuntu agotumeka kuri no mwanchu muri ligenteke nabatebire gaiga ekero gotumeka elyoge lyokubeture sindani to basa gotebanga bono ensegere ndonge beke chinjira kiri kinde cyo kwerenda bagatebanga nigelyoge liretire asibakale batebanga nigoli kaliko bali gotumeka ni vaccine ekonyara kabage gotumeke likonyara kaba kwetanga tonyore virusi byenyamore kurende kubwatekana noroboti rwa tebanga nonye kubeteire nabo kunyara kaba gokonyore virusi ebyo tubono rende ngirindo cha kubekire gente komubere eneli ntogo ndese police tarikero muntu ko yenyora amachiko narora kubwatiwa nkaigwa umunyagitari yo mori koeresa igatebetenga ekero konyora nonye naba gaka bali bagutumia Mario Gande yo komenta chinguro konyora ngati bagumbali gwancheru batumia Mario gayu gonga onya manyinga okagwancha nabo kunyara gukubekiru onye tari gwancha toriko betwe sindani yu kyarige guchiko kole mali bagatebanga eryogeri eri kariko bali gozuya okomente kana kwe virusi gwetera asipagale otebekera lya soira sumubere ndibugategende ngo capsid yeye ni otebekera ya soira sumubere ndiye kunyara kabage kwanchira yanyara kabage komente virusi ya sumubere bw'omuntu igorendo mwanchu muligereri nabo gwesomera roboti urwe egere kero guchikoteba bantu gotumeka bale prep gotumeka bale pep nabo kunyara kabago soma egere kunyara kabago kumanyanga ningi kilikeroro ili nyara kabago gokoranga ningi kero musacho yomo igaga nyalto kabaga kumoito mwana bwe miaka 5 nomo 6 years umwana munyaruka nyalto kabago itarakini ekeregeti kubusibwe kegambero nigatebetenga no muntu kurukunya chieni omusugumetaga chikoba kago ita umwana oyu bono mwanchu muligereri akabeko muna chiebi na sakongu asago tebanga inche indebosiga iga umugako yagurunga Nicholas Masharia naho tebekana niga muitete mutinyo gatano mwaka bwe mutinyo gatano umwaka ulio eteto mwanchu muligereri tariki 24
asa nyal tukabaga goita omwana oyu asa bagateba ngago bwatekana ne camera che CCTV nigo chiokoro kinga niga nyal tukabaga goita omwana oyu asa mwagete kiligotebekana amwagete egechiko nabo igo kumwaka euma asomutwa yo mwanchu muligeli na kanyara kabaga kumutinde ko mwanchu muligeli asa bagateba bono kera nyal tukabaga kuboligwa niga tebetenga nche amaene buna mondo chega iga talinche na iteto omwana oyu kolende nyachieni onyari tukaba kagoita omwana oyu mugano oyo nigo korera nga kyumona chebina ukurunga Kizito Magare anyari tukaba gukana ogote birengera by'omuntu oyu egara nakori gente ni shetani si mimi ngo atari uwancho kwa era goteba yereta koretigente ki shetani okoretigente ki naraga nabo kunyara kabaga koreka no mwancho muri nga nyari tukaba kugikirigwa na kunyara kaba gakogendera ko ba ase atangira umwancho muri mugano uri ase page ya gatatu ye gazeti ya The Star aiga mwanchito muri ase gazeti ya The Nation page ya gatano nemo ni ukwanera iguru yo mugavana we county ya Kiambu Kimani wa Matangi aseritikoria igora betega gwikirana mutwe ye Senate ukwanira usekoringorwa igoro yo botumeki no bokorerwa ye serikali ya county ya Kiambu asatebetenga ere tabwati bo bibonde bonsi nandi bo babonde bonsi nigataite abega kwerera bunabereka gutumia kibese kiri cye serikali ya county aiga mwanchito murigeria nigo boiga abagati yaba gavana bari bataraba bagwikirana umutu ye Senate kokorerwa buringoria ngoriyo batume kubwe kibese cyo egati yabo babete bakomachigwa asogotaikarana egando chino mugavana bwe county ya Nairobi Johnson Sakaja nera nigabete gakorangirwa kurenta betka wikirana mugavana ndoche bwe county ya Wajia Ahmed Abdullahi na bwe mugavana bwe county ya Migori Ochilo Ayako mugavana bwe county ya Baringo Benjamin Cheboy na bwe mugavana Utana River Dabo gandoche Dado Godana na bego Andrew Mwadime we county ya Taita Taveta nigo bamochiwe asogo taikirana mutwe ye Senate asabate brebuna nigebwate osenigo ekyombeki ko bageko baringo le manjito murigeria getabwati obumanyi bagotebanga nigo babwate innocent ritandire nkoligia ekero bagotebanga immunity mari goikirania amachiko aliaga niri kubwatigwa asabandi bagotebanga nigo babwata madharau machito muririo nganjire ntumieri eterio egati yaba governor nigo bagotebanga nigo babwate obochaya gochia saba governor bandigo ngaba senator ngani ngo gato gochago siasa gavana gande kolende ndo chigaiga segatseti ya The Day Nation Amazon King hobatebiri bonsi banyale bagwesokia basoye mutwe ye Senate umajito mugira banyale bakoringo likwegariyo botume kibwe kibesasi batebirenga nigo abangi babo babutumia kibesasi senchirerembe libaga bago chitumia asenchira yoko bakonya abana inchi banyale bago chitumia bubigega umajito mugira no mugavana bwe county ya Kiambu okubaga kulingolirwa nabagwesomera sobwagale egabo igondoche alichi kondereria beteri gwetwa omwaka bw'ekiribubera 2022 asibali gukwanira igoro y'abantu bali basize abagaka babo n'abangina babo tokubarokanga innocent kwanteti abagaka bali basiriti abangina babo ababuraka abangina bali basiriti abagaka babo abatakanwa igonga omwanjito murigeria richike nigo lyari gotebanga onya batakanwa barurasi kinyomba cyabo bakire basokira sangao amali alionsi abagaka baba bete bakubatigera nigo agutigara agagu bagenda banyora amali amao ali asibanyara bagosoka omwanjito murigeria richike nigo ligotebanga onde bwensi omugaka yabete kagosira kamutigera amali nigo bono autukana na amali ayo nonye nasago soke kiagera nabetega ko yatigerwa sibatebiringa nyancheire omutakanwa abega kwenda se nyumba yende onye gatagete onye mutakano gataite konywa munanda sanga omwanchito murigeria amali ali atigere tu taliga kogurwa nelichiko lyabeteri gukwanirwa ase bunge nabege constitution omwanchito murigeria ekabage kolimorikera kolende nabo gwesomera sobwagare olebna banyalire bakonyoro bwene bwabo abega soma njito murigeria seti ya The Nation ye okwanira igoro epeji ya gatano na gatatu igoro yabararia asibabete bagutwara omusangirikano bo mwanchito murigeria
asikinsemo chia Aga Khan University litukolia igoro hakaba bagukwanira igoro yobosibole bwabaralia kwebwo bosibole bwabo na maskani yabo nabakunyara ko gwesomero mugano ya gazeti ya The Nation page ya 5 na 3 kurinde negati yalingenete usangana ya gazeti yo manchito murigeria ndaitengo iraso mugano linago tebia Innocent igoro yo mumuruli obeteka gusiri buguma bwae timete kusenda yiruketre kusinege tanda alia soko yoro monto ko yes bakobeka lirwago kurule cat ilwago sugubero movere kirwago suguma no Kenya talige kerokora ya chakire gwetu chichi ward igomanya ng'eliboti yeroro telindonge bachikuye lyo movere bairire mochari aigani gondo chaba iboli yobo momrolio yo mobetka gusiri buguma bwae Moses Joseph Nyoni oyo betika gusiri buguma bwae mwanchito morigeri tukurigoro asinsemo cheskuro ya moime ya na kuru tokoma igwangalinge miaka 14 eskuru yoko kwanga Moi Comprehensive School asenseme ya Nairobi kolende mamu mwaboni gagotebana koerera bunanyartega ko mwarigani nyarga gwikirana se skuru karaika se skuru manchito murgelia akabaga kugunse na gusiri buguma bwae mamu mwabekere gitase skuru nigabore tugwe gosomwana nabwate muchando ndi bwensi agateba buna abetega ko mwarigania agwika ekeranya twikira skuru kolenda kabaka gwakirwe simi na gotebwa mwana ugurense akagireka gachite skuru agatebwa nga osirio buguma bwaye mwanchito murire ngono mugano bogo ichane sana igasiga gazeti ya The Nation munyagitari yomo kurwa sinyagitari ya Nakuru Teaching na Referral Hospital nigagoteba nga ekero mwana ujwikirane twa sesque nyagitari yo konye nigo asirio buguma bwaye igonga obo nengi nigo bwachakiwe bone mwanchito murigeria eri komanya bene ningikerere tomoro kiwoyo gosiri buguma bwae mwanchito murigeria ningana yo goichania nande engane mbisana mwanchu murigeria chiabere chitake 40 maiga ye chitake 40 ni chitire maiga yense ya moya bono mambia togendete kurigeria yale se gazeti totete kwa ndo mutimuko tokoira nango gotebi torenga esegi yense ya Russia na Ukraine nakigendete koreto muchanda sorogongo rwa Afrika negati yalitochiko batokurigiro nabo igekegambero gya kanire chibilioni company ya Safaricom tenyara ko bagegotenigwa gose serikali tetenigwa konchi share chiaye kuchirichire ase company ya Safaricom. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseluboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nensoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwarero oboroso bumugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somyo uregekoro kyomugusi wetero murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba samwerere nabo igabangi nabanyika eriko kwanero ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro ime TV yao na mbe Nensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nensoko TV oboroso bumugusi yegoro yeito ime Nensoko Nensoko yegoro yeito ime Nensoko Nensoko ibyengia yagire ngumanga bunalero warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances sungusya electronics nintwe lichiburi yawo nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories naboyigo ntolene chibundi chikorosi bintu tokonya ninchubwenyo spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega au
tuline sababu yokore talentambe gucha kuriye byombo bunebe tutarira somo cyokebirigo nabo iga somo cyunyamera gose twakirisi mese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Wanchu muligeli chitri chitake merongene na inye maiga yense ya moya bono mambia nandi toko irana. Tunyara kaba toko genda kuligeli ya lese chigazeti na gatebingo irana kwa tebinde igoro ye gazeti ya The Standard page ya kane. Asibago kwanera umwanchu muligeli igoro yese gendete asense ya Russia. Asibago teba chinse chinyinge chiorogongo rwa Afrika nigo chigendete kwana na abangi bagendete ko babako gendo umwanchu muligeli ya sense yo. Asibago teba bono nigo yanyara ko bagekoreka nigentoke kogeserelia ga igo umwanchu muligeli. Asibago teba nga chi agency chigendete kulikia sobotutukanu aba Afrika banki abakonyara ko bakwaye wachire cyo chikoye wachie kwa emirimo eliye bwate engeliye igoro kurende banyara ko bakoirwa nakobetereri gukoba asesegiye yubosi umwanchu muligeli ngote abarenga ayani ganyara ko bagagwa siolirwa asesegiye yo bono umwanchu muligeli ya chagete sege kakia emyakene ya etre ekera ense ya Russia na Ukraine yagendete kurwana nabo nigo umwanchu muligeli nigo boniga serikali gutera embassy yagendete gukwanira igoro y'abakenya bagendete kogenda rase kili bagoteba nigo batayite konyara ko bagotenenia kiliye koru ku umwanchu muligeli okolikiwa asenchira yobotutukano go ikirabo nigo umwanchu muligeli nigo bagoteba nga okubwatera nankole kwanyara tuko bagokobekwa gati ense ya Russia na chinse chinde chyo orogongo rwa Afrika swagoteba nga nigo banyara tuko bakomerana ase ense ya Egypt ya somocho Cairo chitalike 2012 bakanyara kwa bago ikiraniyo kubwatano kukurendo umwanchu muligeli bateba nga nigo bono ekororekana esegi yegendete ko bageko ba asense yo nigo bono aba Afrika babere bakubwata nigo nigo bateba umwanchu muligeli ase meyo nigo bateba kwa robot wa National Intelligence Service bateba nga bakenya gwitani libweyemo nigo bali asense ya Russia asbagendete ko babakubwata nigo nesegi yo robot urwanya tuko baroko inanwa agochia ase bungenene asbateba bakenya 53 nigo bono umwanchu muligeli bagendete kurwana asesegiye yo ase 39 bagendete ko baba kurwanira ubugo bw'abasicinye gitali ase 25 batatu basiririye basirete batamanyikaniye sibale nabo yigo umwanchu muligeli 35 banyara ko baba koira ni gwagochia ase chikambi chirichi abanajeshi ase bagendete umwanchu muligeli gokora emirimo yabo nabo nyara ko bago gwesomera na kunyara ko bago korora nga kigendete nga kibako nyara ko bakurikiwa senchira yubukirina yugale page ya kane ye gazeti ya The Standard page ya gatano nige gukwanira igoro yeke gambiro bunabono kenyara ko bagego kana ngange ko nyara ko bagego tenniwa au gotenenio okoni gwa gwichisha che company ya Safaricom na serikali echibagateba nigo chire chibilioni chimibere na inyo mwanchu muligeli nigo bateba bono kubwatekana ne ke gambiro ni bateba nigo banyara tukaba bago kana gotenenia serikali gotaonia ichisha chiabo nigo mwanchu boli batebire nga nigo bwanko iga ekina kenyara ko bagego ikigubosibwe ke gambiro no mungwano ya mugo nga Tony Gashoka bakubwatera no yondoguru nga Frederick Ogola banyara tuko bakogenda bosibwe ke gambiro kurende umuna Chebina Lawrence Mugambi niga kane tenga nigo bono tagonyara ko baga ko ba ogochika konde bwansi gogotenia okoni gwichishe chiche Safaricom mwanchu muligeli nege ntokenda takoleta amangana mange gosikenda tekuru birengeli libingira bogonyara ko bagwesomera na koranga ninki keroro mwanchu muligeli Francis Meja uyu nyartuka bagago chorgo chikoba ase commission iliguru nga Public Service Commission mwanchu muligeli nigo bono nyarako baga kolinuli baga kubwatekana na kilibate banga digo akaregete se committee banya tukaba bakuruwe birengera byabo bikorekana bigo kana tanyara ko bagako imirimo mwanchu muligeli nabwe somera CPG gatana limo na komanyanga ninge kegendrete eliyo nyara ko bagokoranga ninge kilikibwenete mwanchu muligeli no muganororo aiga asukunyara ko bagwe somera nago tebyo libu muske muchai onyara ko bagokora nabo igeke gambiro kiakanete
ngange konyara kabage gotenenia okoni gwa company ya Kenya Pipeline asbagatebe company iboni gani be kirobosi bwokoni gwa asbagateba chibilioni emia ya mona isano na mwenu gutaisato na chigotebe kana chitakeire ko chikoba chikoni egwa ase company y'umwancho murili bwesomere onyara kabago kumanya ase nchira wikiranu na kumanya ngakie kigambiro kiabetege gukwanera amanganayo Diana ebinyorombire gusibi bwatamaliye taye akore ngani gune na sayu buna kerekeka bona buna kenyambi kagerete nk'ibinyambi biro bingi innocent kai abantu ba kenyambi ba chichega igaba tebanga nyantare to gutarama buna gwatebirego totebe bono mawawa babwate chiwawa chinyinge kogonywera no ine yemoteyo nyangeni chinyeni no chikwama getera birego esani chisani no chia chagete litangari abantu banyorete chitangani bagachaga koragirira bono mbugano ruraiga sepeji ya 10 ye gazeti ya The Standard isbago kwaniranga abamenyi b'umucyo yo mugoro kungabwaga moyo eyo gotoka ase ensemo ye award ya Mwakirunge county ya Mombasa niko banyoro mweso mwancho muligerelia sekeli bagotebanga banyara kwa bakubekirwa match babera samatuka mbange batabwatia match na romugano monene ore koro kinganga ki county ya Mombasa ebwato muchando gwa match tigandara gotigira nayo kwane mogeni itonyi gwetenga nigare ase nsemeli nchirari gochokoro ngomosike ayuka ayuka Mwachito murire atokwena na gazeti ya The Nation ngo kwirania ase epeji ya gata ya 13 asigukwanira igoro yomo sacho yomo uri ne miaka ya gatwata gotebanga 44 miaka mronge nene nigabeteka gusire buguma bwaye tokomanyigwanga nigo musani kurwa semirimo ya yabeteka komotebyanga nkurumo itare ne bakagenda semirimo Mwachito murigeria akaba gakumuita wikagusire buguma bwaye nigo tokotebwanga omoga koyo kurwa sinsemo cha Eldoret Laban Ekido nigo abetiga kurwa senka yaye asiritkelmo akabaga kogenda tanyatiga koirana ateyo murugyo enko mutumira arenge kibeso Mwachito murigeria korende tamutomeretie mambyayo monginoye agachaga kumuriye kyara tanyatiga koirana nyomba rachiko murigia kamanyora guse asegetasenie kemo kyabanyanyimo asate twenga osiririo buguma bwae niganyari togete kabwate chingoma chintindio Mwachito murigeria muganora se gazeti ya The Nation na bokora buna omusanyo yo mukuru asemirimo yaye abetiga kumutishiro buguma bwae na akabaga kumuita wikagusiria ubuguma bwae aigando Innocent egaseti yanere tubwatia mange buchakiraga iganige bwate igoro yobonchoreria egokwanira igoro yechikambuni ibigwanda buna bago celebrate usbago chengire bokorera bimyaka yabo aigando chinaro no muswatio yo mokwerera buna anyarire kagokora obonchoreria bwechinsu nago ikagenda abogima bwae segasetiria akabiro Mwachito murigeria botamengo gotebigo kwanira igoro yamangana yobocheno litkulia rero nigego kwanira igoro yabana bake naboigo abasai bali bakonyoro buruire boria bwe stroke niye kwerera ningi kwerera banyara bakonyoro buruire obo bagoteba ng'anigo bogocha bobe Mwachito murigeria nabo kunyara ko kwesomera ore no ni chindagira kiri bakori Mwachito murigeria buna chikonyara chiko renta emechando ase amagima borero naje kunyara ko kwesomera agando chiko kwanira bali boigo cervical cancer guchia se abana banyaruka nabo igobuna bakonyara bakonyora obogwenya bakora Mwachito murigeria exercise bagoteba ngano nyembaria bebwateraneti egati yabo Mwachito murigeria bagukwanira egento gekwerera abantu abange banyara bakoirwa sensemeria yo kubaharu nabo kunyara ko gwesomera sobwaga Mwachito murigeria litskoria rero ainar bagukwanira nabo igoborere bwaru kemia gaiga nkokwanira bale boroiro bo Mwachito murigeria rero ntaito esomera sobwagare umanyenga ninki gekogera abantu abange ekero banyoriro boroiro bwa abange babanya bagusira amagimabo batari kunyara bakonyora obogwenya gusobo konyi kurwasinya gitari Mwachito murigeria unakwegure gabu sechi gazeti nkageretenga chinga kina cyo chidayana chigendete komnyoka mbogeni ito nere ukiraga iga ase studio ngagerete ase page ya moelio ye gazeti ya The Standard igo kwanera nganga kyobotuko bwe timu ya Arsenal bwarenge bagoteba liko banyaltuko bagotiguna marigari tukulia rengeli ya Ramisi botuko
kulendekera bwakira litukulia Jumapili emagorobo mwancho muligeli babwatani na batiotereri be club ya Arsenal bakarara bale no mogoko kera banyaraka bakogosoliri tukulia umukubyo asigetikia London Stadium egetigia Tottenham Stadium aso mwancho muliri banyaraka babago ite timu ya Tottenham chigolinye ase eye mwancho muligeli butukubu igoro club kia Manchester United na kero kinigo kia nyatuka bagego ite timu eli ya Everton ya segolia nyatuka bakonya robo buibwe golia ya Marseille na Liesagero golia nyatuka bakonya osiku no mogosoli kuna Benjamin Sesko. Manchester United bagatebanga kunorore mwaka uyu iko bale tofauti chena ligereria senseme yechi gazeti doche meganendera tokege go mwancho muligeli na bakonya bakakoliga chinga kichia ichiabene anyaraka bagagwesomera sobo ikira na kumanyanga ningi kelikegendrete sechi gazeti au igatia binte binge bigendrete na bugonyaraka bagwesomera tagetengende se cartoon ye gazeti ya The Standard page 12 timati gosino bwate muganonde ni cartoon na inchendigerete okay page 12 ye gazeti ya The Standard ni gebwate cartoon ya yega igomwanchumuri wa kwanera igoro yesegi egendrete sense yo ya Russia swata welcome to Russia. We have a job for you. Kira kwanyara kabago ikoro mwancho muligeli na boro chega bwe bintombi bere biroro litangani gunine sibire gabwe koro kechiro pichiria oranyore kulendo mwelio umanyanga esanduki neroro na bokoira na gokwete Ukraine war ekeregendete gotiga bange bagendete gosiribo gima bwabo na bwesomera na kuligelia ege katuni yu nyara kabago kumanyanga nkikelikero Diano yu no murai Putin nere tebinga we welcome you to Russia akina bora irane ko talimoyo gazeti ya The Star nebwate ekatuni ya yegaiga gochori bwe kiombe kia Law Society of Kenya bwa koreka no murayo monene bwe kiombe kia gachorwa okurunga umoske Charles Kanjama umuwakili nerbono urumurayi bwe kiombe kia LSK niganyara ko baga kubugulia ikiliyo tebekananga eratiriyo kuligelinga lichi kongo bwatigulire kurwase umuswati Faith Adiambo. Manchito muliri atogo cha gazeti ya The Nation ekatuni ya nerero ne okwanirego ya baraibe kiama kia ODM egando chensifuna innocent igentongere tu akarosika tu alenga bake ligogi twarunda igoro egando jerero nigarense na uburu no amotarete boli kurugaiga na kurugaiga ense mondo che Junet Mohamed Noale Gladys Wanga mwanchito muligeria boigo kurwa sense media ye boxing doche norengo na boigo Babu Wino mwanchito muligeria watebanga sifuna Babu Orengo too much power olere goteba iko atuwezi kabila power atuwezi ande bono kora sifuna bairire too much power yabo yaberigoro mwanchito muligeria nere yukatuni ane kurwa gazeti ya The Daily Nation mwanchito muligeria goikiragabu twikira mwali w'iki gazeti ingana lito liragu nigo lyari goteba iga ase kegambero giendo manyangige chulenge nyore chinga kisana chinkonkonyora obwene bwaye tondo mutimo ko Diana tokoira na tochiche no mogeni ritonyera kaba tugukwanira igoro yamangana siasa lyagendrete county ya Nyamira kunyara kaba tuli tokonyora mogeni ore uchikoliye kirugo kyo obwe MCA ase ewodi kurukuligoma akurukumusika yuka na totebirende ngakirigo megendrete ngaki county ya Nyamira gendrete liberera lia siasa oborai oversight lieroro negatie bintu biri tochiko batugukwa na semambi yabono teturendo mutimoko Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kendi gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com
igo nabugo tutarira service ite gutoka Samagacho Hazina Towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'omuguse ya television y'ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bukwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobunchuria 0788666662. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Omwancho mulire bw'ensoko TV ngetaseni Ensoko TV nibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kolime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Jeni gongoro ko Petuel machine na nyora netrobin Ensoko TV oboroso bomogusi Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asinginchao
nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi nonyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nensoko TV. Uboroso bw'umugusi. Murigari asemambia bono nande twiranire cyabere cy'insabire ni kitaika isano aigani gitaseni gensoko TV na bono twasaire sigesamye kyo mwari cy'umurobeli nsoko bwakire na namono ntubwato mugani asemambia bono tochiko batugo tware nkwana buna nago tebyo mumenyi orase wodi ya Ligoma mugani narega igari tukuria rero nkagerete kwara mororire nkwetara bwise kenyoro sachinde gwato kangano bwate birengeryo tete komwa uranyoreri yare buango teba ya matanga nare mata iganta ete kuragenda nchikureroro kwanyora ngwa bwate birengere bya watete kura muguri na nemo ntete kukwanera igoro ya elirumbelia siasa lira sesemo ya gusi toligerie county ya Nyamira nera senchira yobo ikeranu ilitunyara kabatoko ranga nkikilkebenete kulende ntagete dara mwali baga litangania gurukunga Mr Johnson ayuka mwali bagara gukwani uramanya gosengo kwana ari kigusi anyore ngaga kinerete maigo chire kwa bakubwati chifuti print ya somo igoli yale kiwa kiro mheshimiwa wakire uya Innocent karibu sana igana Nsoko TV na gokira kwa base Nsoko TV nimbwate omogoko monene sana. Asante sana. Yes. Usimbiyere kabisa. Naona renge lakini asinge cha kikazi ngono ngare na matiani ono mero monero nende ne amana. Okay. Kuranye bwatia abana mbaba ise kuraranjara ara basa kuraranjara igo nole se bandi wago niyo Moske Fred nonde kabisa omugima na bongo geta sana asinge ncho a campaign trail ya chageta rigusi na roche reception was very good. Okay. And then awotoroche ngana bwateri bagarigia igo tikangire libageriga litangani kwani aba gusiba minto na nene mona bamenyi be ward yeri go masenkurwa bakwani ngabwakire na ende nje una Innocent atekire kubatebya nje ngoro ku Johnson ayuka omari bande ngono kabari karaoke na ende chino musaibu abange na bamanyekanete igo. Okay. Ikontene inase ukurigia ribaga liekero gukyo bo MC ase ward yeri goma. Okay. Bono. Asante sana Ligoma abantu mbiye bali. Ligoma mbiyere. Lakini nkolera bale. Kiba kolera. Kolera bale. Kolende kero umuntu nabwate ukonyara kwaye ekeranyorera libaga lyo kubakorera emirimo. Yes. Okay. Yeah. Libajete bagote ababaganyete mugo standing era nachite kora alternative government neroro. Yes. Dayule alternative MCA. I'm an alternative MCA. Exactly. First time was first time. Chenanya kuburi kerogo. Mbono ngoja kuburi tangani. Asenge nchobono libageli buna tuarorire. Igotoroche Innocentinga. Umusainata kiranyo libaga. Asobora ina wekinia na kumayanga nkioborai ikiagera mambi ni tweganyete. Okay. Yeah. Wabekire statement ya gonsana ngomusai naganyete uyole abisi no musai. Yes. Let down go say alternative mutaite moletinga. It's a let down.
na kigia kogera twikaransire twarorire nga tutageti umusa asaliri gwerieta tachi kweguribaga tutagete akoreta monchurio se correctify Messi and Deonsi umusa uyu twetaribaga akorira se ward umurayororo currently gare very powerful legislation yo korenge county ya Nyamira anene monoro bibendu warenga keroka ruare teteliberera sana kera ruare gukwane ruare nga the center of it ngakyo chikogaya nemechandika mire turachakira bono twarachakire se jogwatebanga kiruge kigo tagete ororenga mwa retire buna basai bache gokora biribiganire ekene ngeringa rigo mano herange na seito I mean Keroka Keroka is our town center no tokwanda twagore yanga twagora chinyanya bintu bunebyo na ende nchobona gukina kwa neiga ego manyetenga Keroka Keroka ne yeito twins ne yere nyaribari ekababo getutu igo step iri umwishimiwa atege tiko kotema kugayana amagana ye boundary it was a nice one. That one I must admit. It was nice. Utatigarende twensuma tena bagusi. Imbenje no munyaribali, usobe no munyaribali, je no mugetutu. Yana amachi na botora nywa yamo. Okay. Na tutwaru mu chando na boto go chamo. Asenge ncho yo koreto bomo no bwanchani. Okay. Na baya renge bia. Utatigarende asenge ncho mangana yugare court taraera. Kine kintu kirebo siwe kigambiro kira siwe kigambiro tingutaka gukebeka ngabono kiaherire of course ndoge kwale finality totebe sebere trakinende ina way kwarure birengera byago hinenchire yamo budagwa kwanire ligo maward ingagirete negati yechi ward kiriyo mu MCA arwe tora bwate evaluation no mu governor yes mu governor urabisi ukuru muske Amos Nyalibo yeah development level. Now that's where the question is. A bigger question, if I may say so. Kiagera umate kerore confident ye governor, e governor umate ne president ye county. Ne rubuate resources chons pine ru which manage, and you are affiliated ne governor, but at the ground level kwa nyoranga meremo na be ekete. Igo abarajo la location yerengo mwishimiwa allocation abeko bengera kine kerora affiliated n'umuntu bwate resources na bita keirore kanenga ki konyorore gatarikana you cannot be affiliated n'umuntu bwate resources to konya abantu bamino okay igo na bonta que tente betinga njitiko kora siasa re controversial madra beko nyarekana kertua ko ireli baga buno morai innocent na bora akore buno konyara kwa gukore okay lakini onyo to kunyara kuisane kiumwana inchi na bako nako kwemurungania okay ikonje entonces emeriti ngeringo mweshimiwa ura kirgo kieriko ma ward ero korire buno kunyara kwa ekongani ability ya ese ability ya eno igetega abo bone gento to kurigereria we are trying to find an alternative umuntu ura isane kiumwana inchi asoko mokorera biribi morengete okay yes gento mwishimiwa na nyora bantabange kera bachiko bakurigiri baga yuko bumurai okonyora litangani abantu abaute bigendo ligie kirogo kyo bu MC gendo ligie kirogo kyo bu MP gendo ligie kirogo kyo ko representative osne abaswati kwanyora ngo ulio utaite guchiko baga kurigie kirogo perhaps taraki research well amanyangi keganeri kwanyora a problem ili ende tobwate umuntu abakurikire kinyinge kubeka asekirenga giringa okonyora no umugabana abakonyora gotebunga chira njire gwatebe totekiraniti muraibuyense boni gaga kurwana ne chira rwete chindora nyore taraikirani abantu bakumubeka ko ba accountable egasiye yo bu MCA sachinde abantu baminto bayimanyirenga ninki yo mu MCA bwente gokora turatiga ibyo komonyane nabura nyore bagosaba ibintu binde biri within your scope ne binde bitayo ekene ngeringa nabira nyarike na bana inchi mbamanyeti kyo mu MCA atakira gokora kiagera buna bona asenkururi goma abantu barora bange okutwara information nabira abo mu chando utatigarende ntagetengo tebinga you know leadership is a calling ikero tagete kobera abantu bamino
banyorekeri kebarengete igotakere gwetoma gwetome kabisa ikiagera richiko ndiro richiko ekero rirororo onye omwananchi taramanya nki omoemisi atakere komokorera watekire initiative you educate these people bamanye ng'a ekene gitakire gokoru at the ward level nche buno omoemca ngintakire kubaretera the best things biri birengete omwananchi nande bikorwa ase county government na bikire ase ground omwananchi obirorere egose yaya igo omorai omuya ritang'ani otegerere nki omwananchi akorera eria kabere bakore civic education bamanye ng'a eke neke neke nabyo ntakeire kubakorera okay naende ekero chira chikurwegwa nakiekora ntagete ntebi omwananchi ontengerete ng'a chira chinyinge igo chigosaria oboroso bwa oborai bwago nabora ruchira chinyinge sana nando batai bakabiri richiko ritari kogotebi ng'a ebintu bitakeire gokora ekero bakoire ribaga expectations chiabo gochire igoro okay kwamana konyora ng'a turi goikerania korengana nebirengereri biabo ebagokwanga okay batebi ebintu so nogendete korigereria blueprint ye awards yes na ndorigereria biri within the scope biri ikirane yes biri oranyara ko bagokonda gokora buno yes omu MC ororo bono nche no menyete matuka mangi ni rigoma menyete even my family no menyete rigoma nche gonde na rupia singe kikazi so korande biriro byabo nande buna nkuna goeta nkuna go collecting nga inkyo mwananchi atagete ubura yuya no bugo chakiraga abo innocent tegerera umwananchi nkiaganeti gendo ikaransense via line ne richiko rirororo ririri bwente kubwati kubuna okay buna murai okay manyange ekengo gekirani de ekengo gekirani nando nye turi konyara kugekirani te yu mwananchi ngeketindi konyara umuntu ora kenyare eitano mo jumbe gose mo president bwense bono ikwirane sigende iguru nga public participation yokonyora nga chiga kichinyinge abaraiya bange akera bagokora emirubiri yabo mbari kubika abana inchoro nonye ndrigi yasinyire because bagotebanga kuruterana kwena na lingana urwayo tebi umwananchi agotebi goise gotwara kwa rosirie bond yeyu nabo konyara kwa bakoenda busyo bono tuligereri buna ase award bune yago wachiroro bagotebiri wagache baragete kwanyorete public participation nikagiye kaye campaign ozengo ba promise yolenga nechikoba busyo egento kiliyo chikoba gokubairanirie feedback kili na ikana agenda natunyana na ikaga igatinyare tigichikando busyo nande ntaitenguira ni abunga ki asingenjo na wero momenyi bwe award buna anje bono Johnson abe kunyarikana nga ekero public participation yego koru na ichengo bandu one of them asomora yororo na tegerera nga nkibagoteba bono buna ndike kero nkurigiri bagari oborai timbu atieni powers chukurangeli public participation okay igonda igwibiriro by that time yego roja koiraro ekeronda ire bono ntebe nga inje na ikaranse kerogo igonda etekere kenyoro nkore gente ku public participation una bono nkwanire igoro ye para kera kwa mention ye mangana ye para chipara nchiro iward nanda makori naro rather kiri ku igorwa because actually chipara na chire basic na chire basis ye economy aso mwananchi onde bwensi ekiagere na bara itio musio ya ire chiro gosenyanya ya ire chiro onya tokuba igorera chipara there will be a problem ono njenyo reri baga public participation that is the first thing ngokora uno murai yobo okay ntegerere nga nkibatagete na biri bakubika bune priority ebina bingotanga na gokora county ya Nyamira sama tukabwa ngo sana abana inchuise kuba buli gento bakwane roro nugo siakasia kaligo kwini bo roro bagote abanga teligo tumeka boronge kwanyora chisabu inchiri wanchana kwetera se audit report wachira se assembly buno mu MCA kuru ensemo yeligo ma ngakyo chikoikirania oversight ye county ama na rubo kurumi no bonge borase county ne karubo kurumi borororo nchabuno mu MCA gasi anene na oversight ngo oversight yo muntu kurukwe gavana narora matukabwa ngoiga
chibura buru nchi abase county government ya Nyamira chakire county assembly baka bakaikaso mo governor. To me that was political because there was no basis ya arego toro kibuno mwananchi ng'abantu ab'ebintu bakubugatia ebyekene bagatema kuimbichi governor bagatema kuruania the leadership ya county assembly of which paka naende bagaja bagutua alternative county assemblies chiare kurunga bunge mashinani. Okay. Emigogoro eri yonsipi na asengencho anene mono ntaete benga aba MC baito bari county government ya Nyamira. Abange babo there is a problem because they lack information on the procedures chitakere kubwatiwa. So that oversight ya rekanengo oversight ngo korwere nebintu byo mwananchi ngo bayikirabire. Okay. Igo ebura buru eri yabete inchencho runo mo MCA. Lakini ateberanga ekaruru mora yumi usasa good leader. Try to sit down na baraibande, share your views. Watebinga this is the way you are supposed to go live gato kworokia ebisa kubindenga gotubwate migogoro rioka tutari gutiga ukoboka mahambi kwagande county assembly nese yogo chiororo liba kubwenta ukora oversight iria takere muna lichiko liko gotebi wakwanire igoro ya oversight igentekeronge sana boni gagwante binga nole no mweshimiwa Matiang'i. Yes. Nyasao wanchire wachori kwa mero mu MC Wiligoma patinere go sponsor ga se koligere liboni ga at the center of everything siasa ne tabe ya eliere loko gali kiameke nato tumeke bunda ODM bono iga abantu mbaro batebanga nche tinta itiko bwatia principles chiria chino mo kore tanta tembwati principles chepati ekere budget yakorosigu budget boli gabna wani ngense ya Kenya each policy wagenda te go receive chikoros policy statements chi budget wagenda te na go chi proposal gechi kwa babiri we kwese budget kwa chire county ya Nyamira na bobwate birengererie biya buno mweshimiwa Johnson lakini party yago eratoke timati tikosole Jubilee go seratokere affiliate party ya Jubilee affiliate party yo Moske Matiang'i onyore yago tebiri ekyo Mr Johnson tikeli gwetigo ya assembly yeyo nakira chikoka nandekero kuligeli bututuka numboro litangani mwananchi nacho kutwara libagali nene sana lyogo chora abantu abangaine tikotinda danga baraibaroro wonsi barabaliri lakini umurai omwananchi natwara libagali nene lyogo chora umurai obwate information isaine asa mangana party affiliations buna bono na tebanga nchengo support fully yumushimiwa Fred Matiang'i. Number 1 asinge nchumbwa tekerenga kyo gukora emirimo. I believe umushimiwa Matiang'i no muntu gukora emirimo. Ekero kuyala ni no muntu tata gukora emirimo igasi yago gekwororoba. Okay. Bono mugava nato kinga no muntu yala ni tia umushimiwa Fred Matiang'i na Matiang'i gata geto muntu gukora igasi. Igo mugava nanguchira gukora igasi. Okay. Na inche karona ne aba affiliated no president yo Fred Matiang'i umugava no vera affiliated nere na incho mo MC amba affiliated nere meremo ga ko barais. Okay. Yes. Machobuligeli buno igwete mambia bono nigotendete gukwana no mweshimiwa Johnson ya yuka nigakuligie kirugo kyo MCA ase ward ya Nyamira na nemono ward yeligoma kurwa se county ya Nyamira nemono togendete kuligereria aliare asoborai bosibwa na mubekeire na nemono twara kwanire legislation eliagendete sensemeyo ya ye county ya Nyamira na nemono tukuligereria igoro ya enseme yeligo mantaite turakorege samunye kigitangani twali kurakwa nebintu biri bya bene wanongwira na tole seviche ya national politics kuira na tole so mulindo lyo gendrete asenchire bigana tonyara kabatogo kwana kelike gendrete no kwarwete gusi no bwata abantu bawo bali gusiba tebanga murayiga bwate chinsi bichia ichikomotebire aro kwa rumirwa iga rero ba umure chumbiga iga kwatatebyale asenchire bigana na bogo so aseke minane kekera tugona gukwana utoke goro mumenyi bwenseme yeligo ma otwakire simigo chaga iga studio number itegere 0788666663 na bira toke no bwate kendo tete ko mubolia maganara ale sense meli goma gererende anyale ko baga ko irane lini mbego nyora libaga na kubwata chisimi cheno ndigire lichi feedback cheno chiri mu gotolikira sense moyo mtandao elitonyara ko batoko genda sobwa mo igorende buna nago tebiria sema mbia bono nigo twale kire tutaite kora kwandira igoro yoborai ligoma county ekara tukuligereria location kurwese national government chipara chinyinge chiare ngoro
ibono no aminiri gome ward igerese county ya Nyamira gento kiarorekanete ngelinga gotatuare obwamate sana ne serikali maybe gosetoke na bintu binde other factors mubunge naendete gotema gokora ichia yako biko moram arorenga ngwete kachire nindo chega iga kururiko mangote abarenga chibara na chejibwato muchando chion speech ya begiru boronge umante no ba turi go support ya serikali yeri tuko lichi kondiro lichi kili gotebanga mwaka ni undu bwensi bwe bango natakire konyora magenderero. There is no excuse ya gotebanga ngabona turi go support ya serikali tutakiri kwa egwe para. As far as I'm concerned, litanga ni kwane as a constituency ya Kitutu Masawa. Mheshimiwa ito Mheshimiwa Clive Ombane Isairo he's always been in opposition. Na andere na wate nene unabona arasi matiani. Lakini chipara chia echi nyinge I can say 80% of the roads chire meant korosi kuna CDF. Iko chirosiri. Na singecho lichi kondiro umwana inchi nabwate right yokorange bango yae yamokonyira sokorosie para nicha say ward level that case applies as a ward level toka ngogoro opposition lichi kolingo ngwala uliro mwana inchi arosirwe para but unfortunately one of the ward yito litanga ni ngwate banga umo MCO ne Mheshimiwa Nyambera Isesa is affiliated no governor anate banga mo governor ne represent ye county but kwani ora para ji inji ko digento gike chirikoroso ntebe kwa mfano para nere gutume kanje nyansira osoke igwero gendo hotel kwa wote para yu igere yo mo MCA lakini umujumbo nyaroseti because yarenge mpemo no yarenge gweteka so nakina tebanga nabutora choro murai akore kunyara kwaye ta kore byonse bakabiri bimurengete igo egento ndatebe ngateri lazima buya line ya serikali umanya koroseri umwana inche para lichiko kirirororo liukana boli guchikanga epareye umwana inchi natakere kwa yenyora richi kwa tebire ndiroro igokoro kinga epare ne bwenta kwa yenyora kwara kore benchmarking at least kora ligeri chi ward chi kore tubiyense ya Kenya asora chikote yomo ligere mo menyi bwense mo yeliga mo matebinga aiga this is what I'm going to do ikene kingo chikobeka gosia ngo tarande Kenya chiro mo nchoreria innocent ne kerongo heta tinta tinkwanere chipare chire Nairobi because Nairobi is a big town to de rural county to de rural county turara kwanero ororo tigankwanere one of the constituencies was each ward chire within central unabono ngende Kiaru bakeparere yo mo MCA ngegweteka I was there 3 months ago. Kende ngelinga chipara ba misiengo ba bali chibesa bakorose chipara Nyamira nje tinda enda ward ndi na etire Nyamira tali bono na cha etire siasa ngura etande konyaiga there is no ward nda tebenge ni bwata chipara chingia 100%. That's why na tebanga obore umbore ase leadership ya Nyamira County. Mwancho muligeri hoko igure semambia bono na koire libageli naye nabokobeke kirogo kiago gaigegere tugendere senkambeje nagotebye namba itono erese screen gabu yere 0788666663 eliyo nyara kubago totumire birengereri nabego tokago urese county yu ya urese county ya Nyamira ugatoka urese ward ya Ligoma nobwatekede jare DBS yagatebanga bold and courageous timati gosnomaite Chare DBS. Yeah, nimo maete. No akure ward yeri goma. Chare DBS ne classmate kiame. Classmate. I think you must have understood me so well.
tuasomete nere skuru so ino muntu understand it. Okay. Bia bona sana. Ningagirete ngonyora tuli chisimi ntaite nkoire sebono ngotambuka ingoso yese cia science ya Kenya. You looking at it so ikaranste ngakyoiroche. Siasa ya Kenya bono ya beire nkongu. Nenkongu nande nengororo. In the sense that inga okorango mwananchi gwe murunganiri mono. Tari county government yo kaya Nyamira. No nyen Kenya ingima. One bintu ngo change bire innocent. Bintu bya change korango mosawo bokerere igoro sana. I'm looking at the youth because inchino mosai. Tuwe imokerere igoro. Because intutagete korobora yubya. Obekiroro so that into serious ya ito ya Kenya. Ekina kikereke ene. Musa uyo teneine ogatebo bokereire ochire bosya chiko bagakorra kilke bwenerete nabwate challenges cia ya gwetereta itendara resimi yego chabona igatura kwa nere soko bwakire. Hello ana Jimurai biyande kayeliogirie TV na keri kabisa. Asante sana naonde na Mr Johnson igaiga na wondo che Johnson ya ukwana buya chembita mutuka ko ruchucha tika agithika ire tika mbuyere ngona kutwere se itongi tutu masaba manga ingagete Johnson na kwana na innocent gabo karo murayo ndare ngonka mubuli goreji para chinke chia manga ipara chia seito chirio mwemuzi yabwente ko gotarira gusabwente gokora una seito manga igochire bobe pi utanyare so weda ngamana kubuli goriye chitaya chiriji chikube kuchipara yo weda sabantu bagweta innocent no inyure kana badeti ngachitaya chia igakiambu esende para bakebisini ne bibekire chitaya weta lakini seito bakase ofisie ye county ya sub county ya manga na bakoi pale yo tikende ino moro mwe bitongo nini terigo korwa bono tima etinga aba MCA baitora buno kurara bakurara nechi gichoka bale Nyamira bono ngasi kitogo kora ose yambo lyo mu MCA oyo tagete gosoa erenjara kole atokonye geko ruru chonye gegwikira ase bali baro robono ga nechi gichinyenge chiro na mangana mange chibese chiri baire cho gokora ase chipale chino kobeka chitaya no kurigereria korokora ke bisha makara batina nini mbali gokora erenjara kole akikishe ngebinte bingo korubire ase county ya Nyamira osese mo ya ye yata uchiko tenera. Asante sana kwegura mabuli aya chibara na chichire gusiji bwato muchando chipara na mangana street light pita mutukanta te muiranerio motebinga there is always need kutwara coordination yoborai ikiagera onye mukunyara go coordinate lakini hata banga civic education is very key as mwananchi amanyenga ngutakere go beketaya amanyenga ngutakere ko rosipara gete inchebuna chenkuruse itoriko ma iriko ma piwali yaba era sekeroka municipality it's an advantage to me to some extent tebe because municipality ke bwate fund yae neta kire korosia there are some roads chire marked chitakire koros une municipal amangana street lights inta idente bi Peter always nchebuno mo MCA ngana hapo mo MCA 2027 2032 we can coordinate coordinate no mujumbe coordinate ne governor acha go chali bwe kiame kya hotel gutuba sakabanere soko bwakire soko bwakire Mr Miguna ngakibwakire yona ataka kwa ni murayo ina komotebinga kera bacho libukia account bakorera bana ikia magendero nariyo abana inki bagocha babairani agita mutinde kya kabere n'ekifimi kya bomba gotenkia abwata gifimi mulenga kye kere bakuri ikikura bakuri abana inki babaye ikikura ya mono mwongera maiganje ngukisha mujawaba mutobwate tekose ntolimbeo hello
Miguna Ochire. Soko Bwakire? Hello, Innocent. Na kina de Bwakire. Nakabwake. Bwakire buya? Nakimona no maganyi kura studio. Buya tole na ora tebe ngakingo to kwaner. Ya tole njingo kuisira temo bungu. Kutisa mchanya makoro. Ni makoro te soko nere mbe bono iga? Na iwate kabisa. Asante. Ona gol murayo ama ita ba ko na buya kuru abo. Ba ke ground ga na ko yangi binto biya chinjiri. Ground yangi e karo. Babu ata mangana manso. Ogo nga inko ira igengo bakora ani chinso ko marose di para marose. Pati ke nga kiringa ba tu aba ringa na motokorere. Wa ko rosana imesi mija je to mariko imoki. Wana wake mbuna mepi una sita uyoro. Yesma wodi. Ani toko ama tobe me toko tar to metinga na ki kare serikali aseru to ingia makonya tare tere kaiga. Dura tenga to muito machora. Tara to konya kende taranji yo para. Okay. Aya batari yo to kro kengo kana to konya to go to we tandi. Okay, biya bado sala. Rating ni wete yo MC se kaberete. Ochire ge sima sobo tebire ngando chebon CP. Wago chaga ga bato tebi kiregento. What is new? What is new Gorwaze Johnson? Tiga ngira ne yo mungwano yo Nyamakoro to. Nyamakoro to is just our neighbor. Ase wodi iri goma. Again to believe it in Innocent. Tinta getindi chi ra chuborimo. Okay. No na so sibwanya sae ekinekebe. Okay. Ekiagera umwana inchi ratagira tebu ibinta okoreru. Viri ore shuwa nge kigera kingende nje kuna Johnson Kariuki so egengere practical egengo ke korana. Nyamira. This is practical and ge kuno mwana inchi direct. Why should I not do it? Okay. So mindset yana vera beta tofauti. Ama na wanasiasa baragwekara bagocha na bakurichira chinyinge sana chichire gunia ande na ngiro rego teba igo lakini wikiranie yabe problem. Okay. Ase ensemo nchabono bunanje nganje te go believe ase murayo ndo bwensi okorega asingia. Actually ngubi bunateba ngo mujumbe rengo temari. I really admit mujumbo ito tutumasaba ngo korali ga asingia. And I'm actually trying to follow the footsteps chia kendi yons kelia ago korana inji kero na renga ni kia kena inji ni buateri bali ogo koru mwana inji kweli goma na inji rabonga ni tinge kore. Okay. Soko Bwakire? Soko Bwakire. Bwakire biye. Oyuma kori karakoro wanyago. Wanyago bambu ya mure? Wanyago bambu ya tole. Geta seningere mbeo twate betigu ngai gorongia bwato muchando kuruge gaturu chenga ngo soka kire. Biyakire. Rombo yakirake. Igorokia bwato muchando. Igorokia bwato muchando abune rali ya matengia ngenja korokana. Okay. Lakini wono nche wodi ananya mayaria. Ngaki osiemo settle. Osiemo tara settle no moisonde to enga matangaria. Chipale chirata te shira ne bale koronkore bwato nyama yawa machine. Bale yo mobere wanga wetapi. Pole, Awano na kido tena na kio siamo bana go tika na ndalo to ya mangana maya we ka njiro kwama. Maybe mbona go settle obis. Jibara jale tere sita ne merero chistima. Abantu babere me aba como son de pia bande bale kwa kwemi arobole. Kai pole. Ngagiri rumbelia siasa lire gusi. Siasa mbere. Bueno, no va a tener todo buen tiempo murojo y toma diangi todo se nere nare to bro. Okay. Asante sana kwa igule. Bakari chipara na jibakulera sana. Ba ite gusi. Gusi. Na ndi buda bone tuete. Gusi une mbure tuete ga. Umo jando gororo monene sana si chipara. Okay. Lakini tata debería bara ibaito vale kirogo. Tinta que tuvo victimize mo shime wosiemo. Wosiemo ma te gaso ete kirogo mo isonde. After by election ya bete. Wosiemo era uma ete wono ibisoero bia bona kuna korosi. Lakini na kinta que tente bi mugavana. Mugavana na bwa tu mojando nyamira. Mugavana ekero utari ku
we associate nere gose ne biashara mogo chigokora because inje ndojenga ne biashara iratoka na wa kelio gimono okonyoranga agugubeka agugo sideline abe bisira baranyona babwate demands chietanete lakini bono actually twasinyiro ku understand kwanyora bakuri ore close nere bado nera bana inchingorera balenge para ne akora tegende kike nembe ne chibese ngocha chire bese chiri ko banchi cha innocent ya se county government ya Nyamira every county government nkonyorere the rightful share yaye yogo chikokole merma se ground but now we fail to understand what exactly is going on okonyoranga chibese bakorosi bake budget bya budget yabe kuyechipara lakini para nchiro korege ntukike njiri korosi so umwananchi natakeire lakini koiro ngo umwananchi natakeira nyore civic education amanye ngepara ni right yaye no mo MC ogochorwa ni right kusafu mwananchi whatever civic education budget yocha kobeko chikona kwegereria bantu anye beko nyarikana soko bwakire awagire uyo innocent ningo to kwa nere ona rakizana kuri kasarani mbiyere kini ngasa ito njombo ga nyari bari chache ngaki umbu abantu mbiya bara matoke mbao nati goro gose batene ne tibu na gwagire simujika tira abori bye lakini wa kare na sama toka una ndete kunere gore jipara omwe mjeto watra ali atati mu maedi kai ngaki utajete ko choro mwe msionga ni mo choro tara ki woro ko dira ali to wore ita anda da diri ito ko ye campaign ngwe nayo tairete chingaki dari ko kana una to bagirte kuriga kabora genda bada seliboli woro no ti paro no ikema toke we kiombu oigirira karibu negete oikiombu echiro ndiri kwenda bone yo mede ina sara okwenda ko emesi kuru mugondo egari yana ndapa yana ndatinjira mezi yana ndangere weekend makae pare jo kamo kai ka kiombu kwa chira sara yeno mede wajana ko mawori ko mwenje itorene ko igumbo boy bako morka by the way oyo akoro ku boy yo say no yo say to embo ya akoro ku boy ra ko mate iga akora magendero ya ko nyanda wa kiombo yo chando wa kimuna bantu bo goito matiga bakonye baro chibesa rende bakonye economy ene bantu baitire muinari bachire gukwanira mbuya mono sana koigure bagale gukwanira nga keumbu tigambuga teyera soko bwakire soko TV bwakire ngakira lisa real oyo nero kurungara risa riri nyitie nyene kuruchinsa machia kasarania gora ire ne bikoro to kwa virusi enda ire ne bikoro to squeeze na bibinto bia ne bikopa iko mwenye nyolioka onye ko gwaku desimi yoko gwakirwa na bono tiganyira na sumu chadara abagambi togo chore kene tigababe ko muntu kurukwa umwana inchi motwe nekara tu abahiriri bagabuna endugu yane nyibwete gukwana kuruwa ubu yayiga mbuya bagoja batonerie chisera chiyabora kirende kara banyoreri bagatika bakorra bana inchi gasi babe ko umwana inchi koba mutwe yari tokonyora rende into to weto gari umugambi ito imbiye mono asante sana Rarisa Lil kuruchi sebe cha Kasarani echitwara chibwatire actually umwananchi umwananchi nere priority mungwano yukwana kuruke umbu mateke umbu nando no matoka kuruse idako genda ke umbu ino geli goma mosimegete amatoke tasimegiriri goma naroro lakini ataberanga omwana inchiepa araga koni ritoka iri rumwana skuru moepara igasi umwana inchi nakugenda mugondo asimeke ritoka ria asimeke omosio asimeke nyanya yaye arusie nyanya yaye ire chiro abaira ire keroka gusaire keumbu bono yechipara nchiyo nakiera nyole school fees nakekogera okonyoranga umwana inchi gatesegete akuna gwakera nyono mweshimi wesimirio kanga umwana no seri gukuru school innocent mwana one tabu timbu atibese ngo iru mwana university aligiti umweshimwa na ndabwata expectation yene nenga ki komo konyare 100% which is impossible nabantu baito babegeta expectations nyinga sa baheshimiwa bakorenga linge binte byo nangara bari solve nabara iba failed na gidata banga anything kere base kia so mwana inchi geikiranie uisa nekyo mwana inchi boniga ase
gusi egento kero ronkelinga onya turabeke t-shirt ibwateri etagete nabo tachoro are we likely go lose abarai bali babwenete gutwara ikirenga ase okogenda siasa y'umulindo madana bukubeke t-shirt t-shirt gete ye wave lakini tulimu ya sabantu nando rishwanga ubwe bisetoro tuchiko konyo mwananchi umwananchi ne rubwate jukumu enene in the sense that we kachi kuligiriringa ngurumu ya monora mukonye without doing that tote venga wono na beka buna wono ndasi matiange mbeke t-shirt ya Jubilee nte venga nche bono asinge njora ndasi matiange njore lakini kimbwate kirenga ngatini kuchikokora kende I'll be late down ya so mwananchi okay so mwananchi ne rubwate liba gali nene na bongora ateba ngaki twenzi bali tukulikibirogo buna tukwerora ntwe osenchi buna karaoke ndaiga unankwirigiri na bona atebe nganchi no muntu muya sana lakini mwananchi ne rugo chikochora nguru muya okay atebe nguyo ne ruru muya mwanchu muri namba ite studio gere 0788666663 nyekoreri goma mweshimiwa Johnson ayuka no warega iga kesi myoto tebinga ningi kilioro chekebwente ko ba fixed go sensa chinde naboko moba semi manyete boni gandi bayo chabateba ngekero tete kuri burayi mweshimiwa ochaga ndegurunga public participation ditangani yago nga kwa boli batatu ngakingo kore kirenge kego sebacha bugo matende baguboka mambi bachi ekera kwa chagete ko korosia ndote ba urugete bugo ba tebinga tuasumbuki na bara urukire akene geringa nkuro kabale nande karoma ete abantu babere batatu igabane goje banya gukoraga ngaki mumura tokonyango wiko bategerere bono nje buno mosae tiganda areto giake go ngaki umwana umuyande oreta gibudo bali ya rango tegererande gure bakane gure biruru bya bananchi okay one kero na chire ekene ngankiringa na bugutware ndoto lakini nya tugutwara abantu babere gose kumibare maga yago bakogote inga you can realize this dream of yours yotokonye it will be nothing okay ko chande tuligeria budgeting ye campaign yonga kyochiko yakora so kwa bwakire ino sembi wagira bya ngakibwa kwa bwakire mbumbi ambogete ndoje ana kambura kunyira kale kidogo ngaiya gago tubona mambi ga sasa umoja tu moja tu aiga Nairobi bono no menyete ngaki abantu bamintu barabo abantu mbya bale go mboya getaseni nyomba mbya gego kwana ye ubwata bya bishanga ngande ngwani tsanga ba tete ngande ete ni ete ya soko bya mono ngande tsanga ni ngere sana kile mambi asante sana ngande kile ngati muhari bipinge bya sana asante sana bono nande na abakaneriyo buya ba mogendreyo bya mono bono ngende nshame gorukunya nyamaiya nyamaiya mwino Nyamira County matoza miruka bono ngene cyane rubwata orni pare kurumiruka uchimasoza como empira roteringa ngoja to seria arenga be nyana moro ye pari ye gari to kumia bono lende ngo aboringa atmuta ata korra nere ata rosetende to tabantu bae to yeyo mwanchu muligire bya mono sana chan nare mchie nere naro kavero karikurwe rabani ngato ngoro jiri parandi ngo ngoro chuchia makolo chino chimega okay ya karo ya sai chia sha ojo ya ga tio ya asari sibi mata unga ukiamuri bi toje tochaga kwanda okembia mono toje tochaga kwanda county actually tochaga kuligeria magendera agenda te gukore kanore soko bwakire muraria Innocent irio kwombo ata mitambo yarenge bo basindi okay ngagi miguna ntebya ngo etwani itoche tanyanyero pie umuraji ne igura ukwana bo yakatege ndonare kora motebya iga kirale n'abafuasi baye gusaba femi baye bande mbamuretera bogenti boko motebya nka polling station yete kwanyarte kura to basoko bakorera magendero okay none gwesi oracha sare kerega atagetobo koni umanye ntubwata mama ntubwata abantu b'ikishaini ntubwata abantu benchara abeze kubona nyigwete
amo isani kimono ko bani kuaje kore ta basa ko te abanga ate ke koro muntu bwe suti ngate te koro muntu ko mateje gente kene ande ta basa wanchira mangana yobo gen kimo no siasa na bere iwe kerate ke te tamu ya tabera irane igago kora buya nari bakorigereria na kende yonsi egotoka se wodi yage bo borweire eba michango ya bana bakogenda kiskuru ebe kende yonsi so yoko boko nande tabasako bakwanga eriti yaje gerense eriti yaje gere igoro atarire uniform yemo kiria kurugutia samatanga kiria kurugutia se michango kiria kurugutia so borweire kiaba iko ebire binte binge kereto ko birigeri na bibita abaraya bange mbakoira na gitamubere no muntu naro kwa na buri shabi kikurumasosa ari mate nyamaiya igoro ye para umanyete oburayi bwa mataria mbwa gitebo kareta amangana makongu umurai gaso iro mogeni umanyete taramanyo hisi mune ko bangu na bintu binde baba kinga kingororo umuntu ore bangare ndora buata nonye neriko ike gusiya abantu abateba najya kumanya okorera asibiya mbuya mono no turamunyango. Thank you sana Mr. Miguna sogotosira kwigure ateba kwairo basemi ene tamu yakabira agatebiri bodo ntaga ni otebire rero ko tegerera bari bayigwe bintu biri otagete Miguna ruro basemi ubiya sana na ndenda tenge changire ntebenge kenenge ekerobo gengibora se omurayo ndebwense takunyara kuikirana biria ayariere tumwana incheira Orete ruro bagengi bino gende to strategizing mbwana kubura kini botageto umuntu mungaine neka ruro mungaini obwata maroro nga ekene ngelinga nje my focus is nga ndigereri kero umuntu that's why tuatebanga nkonya ruro muna bajumbe bacholire iga gusaba MCA onye tubwati good relationship no murai osomo president osomo governor nabo erabiga singo ngokolemeremo okay lakini nitageto umuntu mungaini wetani obogengi okay na bura leta rubogengi bati umanyete nga kero umuntu no buna anje bono Johnson nte buna nguru ase wodi erigoma go understand it much andoro 100% okay na ende obogengi na obokoba okay na bonda ende wakiru chukura bono iganchorwe ntebenga otebenga ase mugete nga keretie kura umura yumungaini wikamanya nga ne right ya keru mwananchi regardless nga se mokiaru regardless nga na wakirete kura oseta wakirete ne right ya ekonyora magendero okay igekera gwacheru no murai turi gukora bari bagochorete buka gokorera abananchi bonsi emeremo keru muntu isandike nga kinonya ntu amwakirete kura otokoreire okay mwancho murigereri ni gotogendete gukwana no Muske Johnson aigase mambia bono nande gufuna kwigore ndoche batebire nga bono lende tamu ya kabiri rero uligereti ntagani ogara kwa bigite handle kwa charukire kinende odakogenda kubwatia kana babantu arba gotiote the minister of all this budgeting yugo kora chi campaign tumaye so bono ngocha tuli gusiera bono turai kwa na siasa yaye se kebindi gia kabire as national politics no rubirengere bya uri tangani ntate kora aligererie budget yobegete busyo mugano nde na aligererie so monto ndagotebekera gukora kuri gyoburayi bwa kirugo kende gyonse getaga rinte getangani bakora aligererie abantu ba mbare yabacu gwakira chikura then number 2 pakomanye abantu abawe message yo chikoba iliyo mwali bakotu ale bitoki bya ubegete kando chikoligerie budget ngaki orobere timero bya of course mbiro tatebe but rende mbiro ramasiko tabanga this is what I plan to do Innocent inche what I can tell you no mwana inchi ndigereti politics ya Kenya ya machiko utioki wake wetera singe njomura yore kirogo I'm actually blaming Mheshimiwa William Ruto nje kaba ka weta chikanisa saa nyinge spending a lot of money at the end of the day gara nyore kirogo mwananchi gatigara gakorera okay Njemuna Johnson I'm actually prepared logistically 100% logistically go minuting aki imerobeli yago messaging yane na mangana wikera kero monto in the side ye chibesa setting ko ya chibesa nkugure ne service na bechi kabembe nkugure na ande expecting I think go korera kende okay
lakini ontegerere my messaging onge ribaga nso abisi igongo etoma so gukora emirimo because ni manyete nge gogwa ntegererete nandi ngakuriira gokorera ndi mirimo yeiga normally I don't advocate amangana yoko bribe voters but if it happens who am I to deny it? Need prepared. Okay. Todete ko swasa seseme yu tedera swasa magana bribing of course bina kwa gebekire batabango konyora chinga gichinyinge mbabwate bintu biri bataganete babegete bosio ntotake kurigereria magani bono na ndesimi ya onkorerere sana. Yes. Keregendete kurera bono iga abantu bagotebye bintu binge sometimes imbirogo decline imbirogo te yabantu ninchenyare tuchogote binga kisimi yawe ikurera bono iga kyogendete ko ihando Aileen Mukera whatever we need change in Rigoma and with the Honorable Johnson Omari Omari nando kurukulinda Omari is my father. Okay. We are ready. Biyamono mwanchu muligilita tekondo muti mugotoko irana togenda gukwana no mushimiwa Johnson Omari na mona stogenda tekuligirira igoro yoborai na ese county ya Nyamira twakwanire bike igote birenga chikobaga ko bikeliso arorenga ngakia konyara kabaga gosokia bintu kurwalia chiko konya abantu baye beligoma. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Obulimira bwesiro yobunda bwense Kolene tali nchirende onsura krobolemi obiyoke Enyoreri bagalia bene kwa egwa megelio chisemi Nobo semia egyo obolimi bwekerero Nechikolinga Asobolemi bochete skuru nobo tigi bokumerwa mache Tebone ng'ombe bune yengiya Gaya konyana eyini simegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara bakonya kuyira nganya kwama buya Beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumu ime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere cyamurago bahwika chinsa isato asomoro bere oberemi nobo tugi ekero turesemia mange kuri asaberemi chini gongoro kwa pathway machine Asomoro buri bobori minobo tugi ime Yensoko TV Oboroso Bumugusi Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo etogo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwari kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali elinde obogima bwabo bwirane gochaso obogima obi Asamange twakirisimia se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare ichobutindu obogima narugendo rubwa tamange amaya namabe Omusa Kitolinet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire naba kuyaetera Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe kemia kasta ngachaka ngotefera po ngoira samago kwani kamenya gutokanga na twali robo wana wachagete aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV Oboroso
Wumugusi. Je, unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la JN Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790720710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. JN Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Ense ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukumanya ayarabe gagwateka korwa ase omochomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi chinchira chito chigekoro nigo chirasoko gosoko. Wanchumuligereri asema mbiabo nandego kwaligani ngote inga togendere koranga nkikilikere siasa ndigeretia setaro yomusike Fred Matiang'i ngote biunga kurwa sensemo ya gusiese mbiabono abaliki bamangana nigo bayikira somo bagani oyo masi bagendete kwiyaligani libanyara kwa bakoranga konyora bali enkwana yaye bosio bwetali byegendete kerali nabasani baye ase county ya Kisii na Nyamira na namono nanyara kwa banga ngote binganga yakonyara kwa baga kogenda litukulia lero mwanchumuligereri buna nago tebirie semambia bono nabaliki bagendete kwiyaligania sensemo eyemo iyo mubugani yokurunga Camel Park ime yo muchiyo Busongo asibagendete kwiyaligania ndende koranga nkonyara ko bali bagoso asikiliyo tebekana utwale nkwane ye mase ya mono muske Fred Matiang'i mwanchumuligereri nani ntukurwa senseme yuntubeto goche ya mase mugo gumanyinga nkikegendete kuruoro na namono chingwana chira kwanuoro kuruoro buna kwaligeri events chialenge omuchi Onyamira muchio Kisii ngiyo cha sebirengeli bya buno mu rwanere liboko liye kirokyo borai nabo igo buna umosai umuske Fred Matiang'i na abasani bae Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Rigathi wa Malwa na Tembea na abande mbarenge usimba chagite taro yabo igoro igoro yarenge nalia chagete and it was a success. Okay. Umugusi ochiramo. Mugusi ochiramo unenga kia nyachae. Nyachae kera ringi kuriyo president na ringi primary. But I could see it inga mugusi na tagete Koba United. Itare yaringe igoro. Nonya abara imbaro roba kona kurwani Mheshimiwa Matiang'i batagete korete buraburu ego baingere tuno mwananchi. I think it's a clear message. Okay. As Mheshimiwa Arati, Mheshimiwa Osoro na bali bande ba support ya broad based. It was a clear message inga usibona iga is jubilated. Okay. Aso Mheshimiwa Matiang'i. Ndete yo ujikorete bosori ase ekerenga kyo Mheshimiwa Matiang'i. Okay. Bono igoro. Mheshimiwa kera bacha kiretaria ekerenyo.
bagacha guchaiga gucha guka bagakorera Kisii town ngoruche Kisii town muna yabete mheshimiwa aratigana ngoteba nga ndete yo so stadium but mwananchi akamuhengera njimuna na arigereiri mheshimiwa Matiang'i tigaye guribaga yarenge buya okay no nye weather yarenge ngankoreta yarenge umuchando etari ningi yarenge na twabwataniramo kandi twete kubwatana nibisa kubinda bono okay tonyore ngankuru storo mheshimiwa Rutekerogo kiagera ta twarosira nkiego define siasa yenyi ya gusibono igi mulindo litwaroche yes Matiang'i okiraria baraya bange mbarorekanete we likely kora abagusi bago chikororekana bono go shift completely kurwa serikali including abarai bali baroro onya to go support mheshimiwa Fred Matiang'i onya koru murai ando go support ya serikali ya eroro bono iga turi go support Matiang'i kurugusi 2027 in Korochi okay that is a fact nebanga nkuarenge chinguru no chane chibese kuningima usibono igateko gotegerera onya gukurwa ni umwana obo okay onde bwese go support Fred Matiang'i ukuriye kirogo na chigotegererwa nige ntumo gusibona tagete no go attract ya masikani amasikani bunege sakunga mu gusitu achiramo okay igo bono igase turuchi tubwate around 15 months to elections Mugusi Chiramo, Mugusi United. Okay. There is no way out. Ora chene wefu ngao, oto telling abono togenda guchiga togo tegerere. Okay. Ya change siasa ya gusibona ya change. Ukwana tuligura ya messaging. Eme ujumbe bali kurwa uchiasa ya ababwatani bali barenga sense emeli au na namono Mugusi ni general. Oli abara ya babete bakomera na nkwalenga satisfied ni message babe yegetubusi uchiaba. Very much satisfied. Munabona umushimo yonalia be arosete gukoba umukwani omonene spokesperson yomugusi community at large. That was very important, number one. Abashimo abandi bachitena Matiang'i to me I believe ngamba isa negetenga Matiang'i umatego ba muntu metenga gendura bekigesa kukia gamo umanya go chemesa tukwane toremesa tumaitenga umugusi yokari ndo kike ochiramo. The message was very clear. Especially kurwa so mheshimiwa Rigathi Gachagua maite Rigathi Gachagua nare mobilizing ya sana I clearly stated inga tuwaisanekire mwachira mabuno mugusi bono bwato mwana inokoboko kago chemesa igotorene kenenga igacha muri maiga yaye okay no mugusi na baisanegeta gotebunga achamo okay na gendeki geri guchi change bono iga okay back up beyond 2027. Beyond 2027 siasa nebwate sacrifices simuntaga kora gati yabo udabona ukurigiye kirogo I think yabarwanira bande mbali Jubilee mu chikoba mukumira na nominations yes eratoka bakubwire you support ulioka ubwataru innocent jeno monto umaete I'm looking at the future ya nenche bene na future y'abantu bane berigoma bono okay njubuna ndiga tinda manya gose murwaniriro ndi na ndo soete Jubilee tatiganje tinda manya ndine bono nje manya tinga ninjendo dai bikoro injendo lakini onye onde karoro ninde tayari kugenda se umuchujo na ende umwananchi atware libagali yokota onye gakoranga Kariuki nje tindi umuya ahe bae nyarebe ngongo isaneka nchempi live in democracy asa mangana siasa na konyorubura yuya okay boro nakinali taite kwaga chali swali liegere ngorete stage boni gekera Fred Matiang'i agendete gutara nabasani baigusi muganda omanene bw'abantu osokire obekire statement abarayi bale kurwa sebirogo bali kurwa sensemo ya gusiba arorekana abande kumubwatesia finally ngoira na SMS elia yuguchikobaga gukwanira bagoteba bosio bwemegandeye maiga ya emba chikoba bagutwara chinkwana na kuligiringa kiwa chikoba bagochoro yo chikoba kuirukia bendera ya alternative government bagotaya bono gedra chatura rusi ili taligoro nga opposition united opposition wateba gane serikali gajete ere kirali bono ere bosibwa abananchi
mugusie birengera bia yabwate se mambi abono kubwatekana na biru bigenda tenkelinga Matiang'i we ebendera a ticket yo chikaba a presidential candidate in an event otebigwe ayegore maega uyo nara gutotangana ababwatani ababyaire bakorekana so bwango ugusina tayari go support ticket kamine Inchabuna Johnson I believe naba gusibande milioni 1.5 bare maega ya nebuno mugusi mbaige nitenga Matiang'i nero chikwa bendera but in case ta koewa depending on the methods ba uchikutumika so konyora a flag bearer onya ta koewa mungaewe we really wanting this team should be united. Okay, we'll accept. Okay, that's why natebanga je ni believe in democracy asa mangana siasa bore korekana century ndungi bore korekana century yasiogete kiro munda isene kinga bali na bateba iga. Okay, igo patigo ndene kene sana umaete kero Matiang'i atigete gasi ya World Bank iga atigete because it was a calling from the young Kenyans. Okay, akamota Matiang'i ncho. Okay, nae tutage nae tutagete there is no way abasacha bali bonse puna kwa baro jigusiali bakwanda baikana sente boardroom batebenga bono tuatebere gose Rigathi Gachagua gose Musyoka gose Wamalo tari Matiang'i. Reason being that's why quite recently Matiang'i na raise issue get they are very key area scientific in fact in a democratic country etagetomura yumya when legal representatives na the US bakwenda nomination yere wazi. Okay, paka banya ore presidential candidate une party either Democrat or Republican. Okay, this is what Matiang'i is advocating. Okay, which I agree 100%. They are scientific as presidential yoka abira mpaka to the MCA no data itego chaga mpaka so MCA tese kuligererio mwaka the last election ya kore kanita sese America umurai bwense obono talia bisi orwetoro kurunga Joe Biden. Yes. He was expected koira na chiko burwanire kiro cy'umurai bwense America kerekia magia Democrat kialigereri chances kialigereri messaging kialigereri emyaka kialigereria a kind of candidate bale kwa bakurwanira na umurai bwense America boniga Donald Trump bagachinje strategy bagateba bono go kuchikoba goko gutegerera mokonyogo Kamala Harris abugulie bendera. Of course nonye tabwete chikulecho they made a sacrifice. Yes. Na be president yali ali wikirete twarore barai bale miaka ebuni ya Biden wate abantu tete kogendere ne babwate their challenges ne be mechando neroro. I believe buna whatever process yeyu ekera barachiko bako yeligerire nda barai yabu no wigenete ngamba yebeke kiregento amaiso uyo kwanirwe egere ngoro yaye tegerere whatever grassroots naro mogenda tokora scientific league police stars na wako babekera ratings wikaturiye nere ratokonya. That's why njende tayari wikaransa na bara ibali bonse bakuriye kirokeri nkuriye nyatore patia yamana buto wikaransa let's go to the grassroots tumanya inki keroro bono ngira nase kwa mfano Joe Biden agatigira Kamala Harris Joe Biden nero ngite sitting president. Of course. Barabumba renge kuri presidential candidate. Pagenda the scientific way. Kwarorire and like Republican barabumpa kabarengo genda the scientific way because but the karo yokurusio mo Democrat. Yes. Bono Biden yere what he did igaruche Biden konye miaka ya ingekanire akaranga ya tingo chikotwara the energy that I need as a man or as a politician who face this candidate a Republican. What I can do tigan koregen tukike tigan tigere Kamala Harris. That is not going to happen here now in the united opposition united alternative government. Ekiagera barabumba bwa demura yorekero once inkori gibare there is no way out. Para chui kana semesa ose Matiang'i ate butigere Kalonzo ose Kalonzo ate butigere Matiang'i ose Rigathi Gachagua ate butigere Nyarebe. What they need to do paka batumeke the scientific method konyora the ideal candidate and as you and me ntumanyete what is happening or what actually brought Fred Matiang'i agacha kulikero kyo president. It was after the demonstrations chia wete chia changes that is in 2024 bakamurangiria gacha
eise kogenda the scientific method I strongly believe umushimo Matiang'i rushiko be flag bearer scientific singo na kubolia lenga bwana mwakwa no science we scientific in other words singike kole kanoro paka umuntu that is why bangina bali gusia ali na baka baito batata baito batoire te skuru mujujo nja kabire kana arenge primary ka 1997 I was in nalina ali kuchaka kenge skuru mujujo nja kabiro ya kabiro ro mwana so mali munguni primary nale koraba ngina bali kucha nabagaka batenga rero murongo togoja rero murongo gochora tole uyu uchikurwanira togoja choro uyu uchikurwanira gwetire chama ge chama ge that is actually elina it's kind of scientific because in result ya koba transmitted kurunsa aringa nyarebe na tu etiquette bono tiri ko banga murongo something again happened in 2002 I think it was 2 years kero Kibaki ariko achida kawe president kind of mbarangiriti delegates yari Kasarani bagatebanga baga kind of mbakorete no bachori bakora banyore candidate it is the same thing that is going to apply inere kurkunga scientific na gutumeka polls chiro online of course injire ko ba accurate lakini ekero polls chiroro nabo baguchi consider kando bamaye kurangire delegates baragenda scientific and in an event enseme ya kaberero rengo murwanirigete oyo gari week lakini tutete kumwakira chikura egera tuchikumuface yabe asiraisi ngakiabo how effective scientific era chikoba guchia se kuikaba kore comparisons number 1 through the polls na bamaye kugenda se data analysis utatiga I want to caution tubuna hapa saa uma kuma jikoba tora ahead of the information you see the sitting government bono iga I want to caution the alternative government mate government na bigo sponsor monto it can sponsor even delegates go and give us the weakest candidate quarter buma ibuna bono there are some polls in which again the social media chacha gete gosenguru moisonde chikurigeri William Ruto Kalonzo Musyoka William Ruto Fred Matiang'i for me I feeling jiri accurate biyo chimanje ko nga jiri schemed the government etakete ko make sure nga ya let room on to week to the public limelight achiko face William Ruto so they need to be very careful when they talk of scientific they need to be very careful even the people ba which go chora the flag bearer babe na bantu very trusted ni team yons kwarorira ige serikali na bira basuko beko koboka soko chora the weakest candidate and I believe umuntu serikali yobote is none other than Fred Matiang'i because taraba politician taraba nyunga ki weakness ya nchi na strength ya nchi una Kalonzo arama because Kalonzo are over in politics for more than 40 years now yes wanchubuligili ni wetento date gukwana na bota tebye uraure yale ngasensemo ya gusinga kyayo yeroche messaging y'abana siasa bale ngasenseme yo nabo igo asekirenga kilitogendete gukwanira ngakyoroche bagendete nabo igo na bota tebye aba bande na barumba tebete bate ni mirubilie sesi koye umukutano yo so musangerekano yo gendete wetera se tweet ya rwetu no mubunge obwa Mugirango South Mugirango muske de Silvana Sosoro and finally goron twaroche chibura burunchi ale ngoro abande ngogenda bale ngakie boniga yo mutandao ni bwate propaganda nyinge abagote bwintu gitigia salibwe na intubona chinyumba choborali sometimes itoko gende pesi yere ngora keko ara toko genda bwango tuchikoba tugo break ibintu bitaraba the midst of siasa mogendete bono iga abantu barabere bagotebu nyarebe gagenda wakumuntu lisasyo ndo yoteba nyarebe gagenda ochiokora gintu gite ngakyo gendete go deal nero as a national stage na aibuna muntu bedo kuriye kirugeki umaete na ndigante yao mura baito Mheshimiwa Soro ne team yae you know that was strategic. It was nothing yaring strategic for positivity. It was a negative strategy babu ate party ugo pumbaza yo guru message yes yo guru messaging in the sense that we have suspended igo ba chiete baka mobilize. Let's be very honest. Igo ba chiete baka mobilize. No we know this is what is happening
na gusie no mo gusia za aranta kerete bonda te motebi siasa ya chire we know it innocent siasa ya chire gusi neria kobera chitaunia etalingia because gusiuma te no mungi no mogotu oro no mogako mogotu surely ochigotoma bamura babuguri chinungu ngabachigotene ni mikutano that was wrong bono keri mushimi gosora atebete ngabatenenirie ngabatige the United Alternative Government bache bakore chirari gusi that was strategic in the sense that iko bachite bakamobilize bagakura bakemotia kwarore bakemotia it is said it's even in the public line no igoron kwaro chigota pending karoka umuronde nasambere twigari yaye ngoko baba bugore tichi slide ngabache ku disrupt mikutano yo mushimi wa Matiang'i so again tutra ndade ya murabalia nabake baru maete nabake bari and let them look at their future but gikurigira their self interest okay mwancho burigeli nabona ayo batoye birengeli byao ngakikwaro chebiri bigendete kurwa senseme ya gusi soko bwakire soko bwakire ningo to kwana nera yego na jefu ko nyamuzi nyamusimbu yere musimbu yere bana to ira ene tu agina dia ite kabata to kuruwa mwatonyo rere mbego seboni gatera babuya era bwata te tume jindi kyaba ete ndiyo yodare ngaye kabata kutra netwa okay daigure bono kote bitora bayinjini baitu batotebi nga muchando nga yure igonya musinto yo temango kuriskanie TV oko yeriskana ando twakire simu na bota tebigo se yabeire asante sana mwancho muligeli no igwete twatebe tugichise mwanchiri chia gusi twabwate muchando bwe network na rotete kuramanya kurwa senseme unindo chekirandi Dennis yake yo musolwege susu agataba kurwa chise mochana kuru City Salams Club agataba goikaga chuba nigongendrete kuligeli Innocent umurubeli negatia bali bachira senseme ya inbox ningie kebe okay narorire kuruchise bochiali yoma mbiyamono konyara ko batulitukwira na sembeo narorire bali bakonyara ko babagukwa na semambie yiga nabande bagendete ko bakoligiri mwancho muligiri gati yechi reaction chino chiri mwanyara ko bamukorwa ase omtandao tagete ko nda senseme ya WhatsApp na bugwa kesi migo chagaiga ototebinga ningi kegendeta senseme ya gusina namono balitwale na kubura na barubu ngaki egendete senseme Andrew Matunda kurwachise mochanya Nyamira Town ime ya top 6 Salams Club agoteba no ale somurobeli ndindo chegaiga na begete timu yaye akurunga ba Mildred musulbiyo suna Lydia Nyaboke Natasha Mcute Linet Mcute sawa sawa ichiga kichema kwa nintoeteroro ndo chegaiga Morning TV Samson naroliro yo magoteba nga okay uyo gateba tete kogendera ko bali shabikirito uyo gateba nice ine naroli very good morning to you watching from Kabete sub county Tata Moke Karaoke. I'm watching you this morning no isaineli go maward to represent as well. Robert Onchomba wishing you well uyo gateba nga naroli bali bako ba tebire ngalede do isaine next frontier budadigere chisa na yo chichi aminyo kike mweshimi woro chekere next asesiasa ya 2027 to 2026 abasayibu na inu mwatebete mwachira sobwamo are you really united mugendete ko beke kirenga kiri mwabige toro osinande batocha ukore process yechikura nande toche konyora bachakira ko bachi online wari abakolike bintu nganyale betakore tigente gete use kuligelia 10 million Kenyans chikura chietete chia 2022 mbagete chikura yes abuna abantu batakire bagwa akachikura baite president yabo etani ulitobwate bona tigangwanira bono musai kiaranje no musainde the last two elections actually 3 elections since 2013 musai tana kwenda gwakikura which is a menace ase oraibwa bono bono Musai na bwatiriba it was actually 2024 yaringe turning point Musai na baso eso getipara akachikorera mikanga uburai bora se serikali ya bono muri borai bya bono ntwe bangete Innocent basaye babwatire chikura sana nande bagendate kubwata and I'm calling Musai undigerereti kurwandonse onye turabwate kura nande ubwate kebande kendo bwate kura and make sure your vote counts
Okay. Onye kura ya gote go county. Actually nche una Johnson kura atainda basai bande. I don't expect any youth after 2027 again this treating ankura yo tiaguchi ngwa Kariuki tarakore gashingia gosumu ishimiwe nyarebe tarakore mirememia onye kwabwa teriba kali ugo choro murayumuya igo kware ko gendo akeku wakekura. Okay. So bono igatwe bangire I strongly believe nga this time round because yaba sango na gocha turamu na ngona goteba nitringe chikure chito gocha guchiaka na ndo to chirende chibaru itorororo amatokeo ka gutumwa guchi gusempo mas which we are against into get round yema nge telling center bekwe actually we don't want chikura tiga karuja very declared from a certain constituency chiamanyu mangana yo akora gento kike aera omosae tiga chamo na ando mosae tiga rokane ko ba responsible ese ne yaito Kenya ni yaito umade William Ruto gotire ko gota guchi umweshimiwa baba Kalonzo Musyoka they are becoming old ese igocha gutotigarera buna basai. Okay. Yeah, we need to build it tutuare ense mambi abana baito bagocha konyora ngense na ero rekuru ku Kenya na ende bwata masikani yae. Okay. But mutagete stewardship yabagaka. Absolutely. Okay. Muna anchende iga tingo chikuri yoborai onyo mugaka taranzemi mugaka taragosemi especially no mugaka bwate ase yoborai bugo chikuri gibono iga no gosemia bamuraba kebunanje. Okay. Tatoru birengera byo byo mwali gakara ndoche chiaminyo kire mu director itago ntebinga Innocent chitigarite chitaika ibire nare gaiga nare ko rogoda gwa kesi mirabo gwaka maybe no bwate gento getotete gotebyo mweshimiwa buna nayo gendete kuyaliga dikurwa your final thoughts ase kelkegendrete mwancho muligereri nabuna naote bintu bigetama isoko ligererie nga mweshimiwa Fred Matiang'i tukolyabo lya lero nabwate ense magonyara kabaga gutara nabuna nagatebya nigo abalikia mangana bagendete kwiyaliga nikoranga banyara kaba bako toletere mase ya mukuru wa senseme yo basaki baito nigo bale ase county ya Kisii asomo boganyo Camel Park asa nermono batete gotebanga nigo batagete koranga batagete barorenga bonyaro kabaga kurwe chinkwana chiaye igonto gendete kuganya tororenga nkikeli gendete parole abaraya bakesana Mheshimiwa Babu Babu Wino Edwin Sifuna actually Babu anyorete constituency enye taraga chuchibara egento kilia bekire bosio no bwaga chibara mono embaka assist of course inchiro chinde chitararo sibo abaraibu naba baraba keba bwatese geto labda guchia asaba saibande na bande barora bakira baruba chiri banyoreri bagambara akora kende. Yes. We likely go Jakora Johnson yogo segeta to kubaro kinga kibintu bwente kokolekana se level 1. Absolutely. Buna bono I'm actually looking up to Mheshimiwa Babu Wino, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Sifuna, Mheshimiwa ne mujumbe Clive Mbanegi Sairo. He's really doing a very wonderful job as a constituency. Na kinate brenga those are the kind of leaders integrate go follow their footsteps so that things are nekyo mwananchi. Okay. Tigambwate yo mwelio. Nsoko bwakire. Nsoko bwakire. One nale ko debe ganja se karengo kiane. Tayo mweshimiwa yoinga. Kinse monjiro tabwa domete semuna kuchensa moya nyamwanga agaria. Ale ko debe no mweshimiwa ngo konya tara ko tobekera ziba kinse monjiro tabwa simanya mwanga ade meta konya barakora no mweshimiwa no mundo mya sana. Okay, nyamwanga igere Magombo. Magombo ward. Guraga mbele no mweshimiwa. Ora no mweshimiwa yo. Kuchani za macheri kwa maga na saga sana ngoma no mundo mya sana no mundo ko birengera lyo byabantu sana. No mundo mya sana. Sawa sawa kwigure gwatumira bono chikore mwe mubunge ngo gamba muri nere ego tubwata muri abu Magombo bya ameni unyamwanga wata bya sana igo sigino ito nere clear abo rero bya sana ngiya. Asante sana bya mwana Bigote watebe ontomire kugamba ndi mweshimiwa mujumbe kugamba turi nando mweshimiwa ngo ikere kare. Okay. Igonya mbabu ati estima I don't know maybe usine transformers arigete gose mbana kubikirwa estima mweshimiwa ngo nyora report ono gokagenda gukumumira mutebie nakorete genteke mugiguru kunga kagamba nabamenyi bense mo yanyasimu amu igorari simu amwe kare gesima igorari kabatebe ngo cyare go connect estima ororo bagendete kuganya bakarwe bintu byake are bibande barwete. I guess Innocent estima na igendete kubikwe constituency I really don't
tingaje tikungainereria buna ateba estima nagendete kubi buna wono recently ndo chenga kenyoro kia botana ngialetere twemete no nyense itase nkuru bantu baito baroro no nyenje kimbwati estima bantu bande mbwati estima around. Okay. So a process inegende. A process inegende. Yes. Thank you so much birengeri bya mwari. Bono tigangereria bageriga litanga ninte benga mbya mona soko ngarigania. Bagusiba minto. Anena mono bali bakorwa se wodi erigoma. Jen Johnson ayuko mai. Kario kibuna mo manyete na ndendo musaye bwa bange. Libaga to kuri buna basaye. To tegerere to semie to kore bibiro kugani kwaino. Wetani onse to chamo uno mugusi. Tubwate Fred Matiang'i bwaga chiresa iga bono nere tuligerereti. Ntoguchikomotika bwango iko bali bakolete buru gusi mubaligereri sana ni mubalengeri mo kesi kiagera bono siasa ngwe chokere kurugusi ntotegeta maskani to bunegesako. Okay. Yasaba seni biyamono. Biyamono sana ninchengoli ginandenga kiendekera tocha utwale panel yabasaye gaiga toligeri bali bago ase siasa ngikiri mochi kokora muligeri hits na misses chiricha barayi baroro na inumatebe gintu mochi koba mo okora na kubuguri blueprint no tegera togenda ko na kubwata na koranga kilikuwa bekire gosio gechikoba gekoreka no mwancho muligeri goikira buto ikiro mwali bu murobe bwensoko bwa kiro mwancho muligeri na koigure twalengero mwishimiwa Johnson ayuka kurwa sense moye ligoma na nemono kwanire kirenga ko igure birengera libiyaye na nemono togoteba nga aiga no tuchikoba toko alibaga umurayo ndebwensi ochicha unyara kobaga goteba nga nigo atagete bibere bitatu binyari kwa bigo kolekana kwa niaba ya bali bonsi pimwarule feedback mwatotebiringa kitogendete ko kolia sichinsemo niko toteba mbiya mono tumira nankyo nchegoro ku Innocent nyango twalinge na Diana ndemo ne ba keigo. Okay. Can I recognize my lovely mother? Please do. Mama nyanduko ni maite na ndigerereti. My wife nimbwata abantu maite bono siasa kubuli bali goza abantu baro. Mondo inari people. Nimbwata abantu my wife Anila na roro na abana mbaroro. Okay. Na tebire mbyo bono na abakwanira. Asante sana mbya mono mwishimiwa sechinga kichiao. Tumira ne mambyo mwancho mulili tichigatata ilitonyara kaba tokora bune bwenete mbya mono soko uligeri getaseni gitu ya Soko TV. Mbya mono. Eye Soko TV, Oboroso Bumugusi.